Ladies and gentlemen, men and women, boys and girls, karibuni sana. Kwa masyĩtwa nĩtawa Robert Mue, wa mbee no ĩmbĩte kala kamwana ka kũyo Kambani, na ũmũnthĩ twĩ kĩla kĩlungunĩ mbaitũ mwendete pyũ, kĩlungu kĩtawa Ekai Tũneene. Ekai Tũneene nĩ kĩlungu kĩthakĩte kwenyu kwĩsĩla kĩsese kĩnene, kĩsese kya Triple P TV. Na nũndũ wa wendo ũsu, ũla wendo wa mashabika, namũtavisye vai mũthenya ũmwe ngamũvalũkya. So, karibuni sana. Tafadhali, have a sit down, nĩkenda wĩse kwĩthĩa nĩtwa discuss maũndũ maingĩ methĩĩtwe maendee. Na namũtavisye vano ngamũetea andũ me kĩtumi, andũ methĩĩtwe katika industry for so long, andũ mena story so touching, so inspiring. So tafadhali, tafadhali, make sure nĩwatũatĩĩa vaya katika social media handles sitũ. Personally, wenda ũmbatĩĩa nĩtawa Robert Mue, Ekai Tũneene, na wenda kũatĩĩa kĩlungu kĩtawa Ekai Tũneene in all social media handles. Tafadhali tũatĩanĩe vaya katika YouTube, make sure nĩwafinya ka subscription button nĩkenda wĩse kwĩthĩa mashabiki maitũ tũendee nesa. This 2026, nĩenda tũgonge 100,000 subscribers, nĩkenda wĩse kwĩthĩa nĩtwa reach andũ kwa wingĩ. So mashabiki, ndikwenda kwananga most of your time, ndikwenda kwananga much of your time. So tafadhali nĩenda mũtwa direct vala ve mweni waitũ wa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, nĩkenda wĩse kwĩthĩa nĩwatũtavya kĩla ũtwĩĩte store. So mweni waitũ, karibu sana. Asante sana. Yes, ndũsyaĩse kamera kala wambe ũkethya mashabiki maku mũno, na nĩmatavya ũndũ wĩtawa. Kwa masyĩtwa nĩtawa Cecilia Kavata. Wa Charles. Yes. Kwitũ nĩ Makueni. Vandũ vetawa Matilikũ. Yes. Ũtũinĩ wa Mavyaũme. Ũtũinĩ wa? Mavyaũme. Mavyaũme. Mavyaũme village yani. Yeah. Kwa family ya mũtumia wĩtawa ata? Kwa family ya mũtumia wĩtawa Charles Chenge. Yes. Yeah. Mzee ku, ndũmũtinie mũno, ndũsie kamera kala wambe mũgotea mũno. Charles. Yes. Charles Chenge. Wĩ vala wĩ. Yes. Nĩnaũkethya. Na naũkethya na ndaĩa ya mwana. Yes. Ketheka wĩ vala wĩ. Ĩĩ. Nake mam, mam wĩtawa ata? Nake mam nĩmwĩtaa Patricia Wayũa. Yes. Mam nĩnaũkethya. Na naũkethya na wendo wa mwana. Yes. Ĩĩ. Nao andũ ala mũsianĩtw'e amo. Mũsianĩtw'e na meana, by the way, syana, syana? Kwitũ twĩ syana mũonza. Wow. Yeah, ndũmakethya onthe. Tũkethya sio last born, the first born. Wow. So, nakethya our last born, Aaron, yes, nimekungotea ukiwa mahali ulipo. Ninaungotea sana our last born. Yes. My sisters, all and other brothers, ninamũkethya pia. Yes. Ndimũtia netina. Yeah. Sawa, karibu sana mũndũ kwĩtwa Cecilia katika show yaitũ ya Ekai Tũneene. Twĩna ũtanu kwĩtha wĩ katika show yaitũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. We don't take it for granted. Yeah. O twende kwambĩa mashabiki maile ũkwatya va katika social media handles nĩkenda wĩse kwĩthĩa nĩmakũatĩĩa nesa. Nĩ maĩlĩte ũmbĩthĩa katika YouTube channel. Nĩthĩtaa Cecilia Kavata Charles. Yes. Yeah. Na Facebook? Facebook nĩĩtaa Cecilia Kavata. Na Instagram? Ndinambũlika kwa. Ndũnalika Instagram, na TikTok? Ah, bado, but nĩnũkĩte. Yes. Nĩnosoma tu asili makwa. Anytime from now. Yes. Nĩmwaĩlĩte ũmbona ku kw'onthe. Yeah. Ũyuma vano ũmũnthĩ nĩtũkũvingũĩa TikTok account. Amen. Nĩkenda wĩse kwĩthĩa nĩwatĩwa nĩ mashabiki vaya. Amen. Tafadhali mashabiki, twĩthe twĩatĩĩa mũndũ kwĩtwa Cecilia Kavata sana sana katika YouTube channel yake. Make sure mbaitũ nĩwa subscribe. Let us support our sister. Nĩkenda wĩse kwĩthĩa tũkũnĩte maũndũ nesa. So mũndũ kwĩtwa Cecilia, karibu sana. Asante. Eka ngũthokye ĩngĩ na ĩngĩ. Now, wasyawa vaya Mavyaũme. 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 Eta Mavyaũme village. Mavyaũme village. Yeah. So maisha mailye ata? Maisha, nĩndĩ maisha meilũ naanie. Nethĩa kwa ũkuvĩ ndisyawa, nethĩie kwa ĩvinda thĩlũ ya thĩna thĩna. Na ndĩana kwaenda kũvĩndũkĩte. Yeah. Na maisha ti yaĩ maĩ laisi na ti yaĩ maĩ vinya. Ĩĩ. Wa manage kusoma. Mzee apambana kabisa mwamina primary school? Yeah. Nĩnasomie namina primary school. Yes. Nasyoka nasoma navika form two, ndyamina secondary school. So, navikie form two. Nũndũ wa itumi mbingĩ. Ĩĩ. Ndelesya. Ningĩ ona ngelesya ndimina kwelesya. Yes. Lakini mzee nĩwethaa, ya school fees kana ya maũndũ angĩ? Ĩtyaĩ school fees. Ndyasya school fees nĩyaie mũno. But nyie mwene nĩneethĩawa, nĩneethĩĩtwe nĩ sukulu, nĩneethĩiwe ngĩwaa mũno. Okay. Ngĩtha nĩngũwaa sometimes, ngĩwaa for so long. Ngĩtha nĩngũwaa o mũu, ngĩtha no motuma na saa ingĩ ndathi sukulu. Yeah. Ta nĩ primary, nĩngũlikana nĩ class 5. Nĩnavika 6, ngĩthi class 7. Nĩnasyokeie 6, nũndũ no ta nekalile mwaka mũima ndathi sukulu. Okay, pole. Yeah. Nĩ kũwaa na nawa, ũkasa kwĩthĩa yani unexplainable diseases. Yani, mowau unexplainable mowau. Ũtaelesya na ũtaelesya, yeah. Ĩĩ. Ũyĩsa kwĩthĩa nũkwĩw'a naĩ. Ndũkwelewa nũũ, ndũkwelewa ũtonya kwasya ata. Na wĩthĩa nĩyatw'ĩka story. Na nyie wesa kwĩthĩa ndyeew'aa mũyo nĩ kũtinda saa syonthe ngĩwa nĩ mũwau. Na wĩthĩa ndyeew'aa mũyo nĩ saa syonthe kwĩthĩa nĩ katika ũwau wĩva, yeah, ũsu. Na nĩnavikie ĩvinda na neetha Ngai. O netha nĩ kana, Ngai, ĩĩ nĩ ĩvinda ya kũmbosya nũndũ nĩngwĩw'a nĩnoete nĩ this situation. True. Nũndũ nũwaa sometimes ũkawaa ũkesa kwĩthĩa wĩkũlya nĩwaĩte kĩo nakwa mbene natata ũsisya. Afya niko nayo, lakini niko mgonjwa. So, ũkĩtha nĩngũsaanĩwa nĩwaĩte kyaũ. Saa ingĩ ũkĩtha nĩ ta kĩthũi, ti ta kĩthũi. Saa ingĩ ũkĩtha nĩ ta ndetema, ti ta ndetema. Na ũkĩsa kwĩthĩa nĩ ũwau wanzeng'asya na neethĩa nanzĩĩa kwenda kũmanya Ngai mũno nũndũ wa ũwau ũũ. Nĩ ĩvinda ĩsu nĩ kana. Yeah. Nenda kũmanya Ngai mũno. Na nenda mũno ũ Ngai alikĩlĩĩle mũno hali yakwa. Okay. Na ĩla nendie Ngai alikĩlĩĩle hali yakwa katika situation ĩsu, nĩnoosie ĩtambya ndesĩ kũvoya. Weethĩa makanisa aa ma Redeemed, nĩ mekaĩle me maneethĩwa mayũka. Yeah. Mekaĩle meethĩwa me introduced. Na weethĩa yu nĩngũsisya ũndũ kĩroho kyalika. Na yu weethĩa nĩvo neewie kũvinga na kũvoya. Na weethĩa yu kũvinga na kũvoya nĩngwĩw'a wavinga na wavoya nĩwonaa Ngai. Ethĩa nĩ situation yĩkũemee nĩwonaa Ngai. Na nanzĩa ũtrain. Okay. Katika hiyo hali nikiwa hata mtoto. Na weethĩa saa ingĩ nĩngwĩvitha ngasema ngathi kũvoya. So, ĩsu ngasya, ndĩya ũmũnthĩ ũũ. Wĩsĩ nĩokaa na nĩko njaribu. Kana ka myaka yana ata? Saa isu ningĩ na nĩ vaa grade 6 ĩ. Okay. Grade 6, grade 7 pia. So, wethĩa nĩngwenda kwĩka ata? Kũtrain. Kũvinga na kũvoya. Wavinga na wavoya, wavoya nĩwonaa Ngai. Katika ile hali ya kutrain, kufunga na kuomba. Ndikwenda andũ mamanya nĩemoya lĩu nĩkĩ. Nĩema kũya lĩu. Angĩ mayona ĩ. Ũũ emoya lĩu nĩ kũla kũaa. Yu nũkwatisye kũlea lĩu. Ndokw'a. Yeah. Ũkĩthĩa saa ingĩ nũndũ ndienda disturbance, nĩngũsemba ngathi kwĩvingĩa mbavu. Na ngathi kwĩvalũkya vu. Na nyie, yu nũndũ thĩna wakwa ũla wanzumbũa ĩvinda ĩsu nĩ kũaa. So nĩenda o kwĩa Ngai mbosye. Yeah. Ngai mbosye ngũthũkũme. Na ndĩsĩ neeaa Ngai ũu nĩkĩ na nĩekana. So, wethĩa isu syaĩ ahadi syakwa. Ngĩaa Ngai nakwa mbosye nĩngũthũkũma. Na kweli namina kũlika vaya navoya ũu. Ngiumala, ngiumala ngĩw'a nĩ sawa. Ũkĩthĩa etha nĩngw'a, etha nĩngwĩw'a wĩnemee sana. Ngiumala vu ũkĩthĩa nĩngwĩw'a ũndũ ũsu nĩwandekea. Okay. Na kuma vu wethĩa nĩngwĩvitha, ngathi ngavoya na ngaumaalũka. Naumaalũka ndũka ndĩw'a situation nĩyachenja nĩngwĩw'a nĩ sawa. So katika ile hali, na ĩndĩ wesa kwĩthĩa ndiũvinga mũno, nĩtonya ũvinga one day, nũndũ ndikwenda andũ mamanya nĩnĩleile lĩu. Wĩthĩe masya ũmũnthĩ alea lĩu nĩ kũaa ũnĩ matasya na alea lĩu nĩkĩ. Okay. So, nowĩsa kwĩthĩa ti kũvinga navingaa mũno, nũndũ ndĩsĩ kũvinga. Sometimes ndonya ũvinga kuma kwakya tivika saa 10. Ũkw'a nĩ kana nĩngie nza ngĩthi ũmantha lĩu nĩwe. But hali ĩsu wethĩa nĩyathi, nĩpambana nayo. Ĩla navinga navoya, yani ĩla nekala mboyanĩ, nĩngwona maũndũ me change. Okay. Katika ile hali nasoma, nasyokea class 6 nĩ kũla kũaa. After that, nathi class 7, nathi class 7, nathi mpaka 8, na ile hali tu. Leo uko na hii ugonjwa. Yani, mpaka nanengwa ĩsyĩtwa ũtũinĩ. Ũla mwĩĩtu wa nganya wawaie. Na ĩsyĩtwa yu weethĩa kĩndũ kyu nĩkyambũmĩasya mũno. Okay. Numa class 8, nathi secondary, naendie day school. Nathi day school nĩnasomie form 1. Nasoma form 1, ndithi form 2, nĩveethiwe na some issue. Ana syĩndũ ũtaelesya yaani. Ĩla veethiwe na tũ issue tu nekala mwaka mũima nza. Ndenathi sukulu. Nasyoka ĩngĩ namina mwaka ũsu, natũngwa ĩngĩ secondary form 2. Okay. Na nilikuwa na perform kweli. Yu Ngai nĩwanengete neema, nĩnavavomea. Kũmaanisha, ona kethwa nĩnasomie, ndĩsĩ ndĩka kyaũ ũmũnthĩ. Lakini nĩ sure, kethwa nĩnasomie wĩthwa yu nĩ o vaasa. Yeah. But kwenda kwa Ngai kwĩkananĩaw'a. Nyie navika, ĩla natũngiwe ĩngĩ form two, natũngwa boarding school. Nathi, imagine one year umekaa nyumbani, hujaenda shule, na ninasyoka, na nikaenda nikakuta watu wametoka form one, wameenda form two, na tukaanza na wao. Na nĩminie mwaka mũima na ndakwata ĩvuku na ndamanya ũndũ ĩvuku ĩsomawa. Lakini niliperform. Na wethĩa term two nilipick. Yeah. Nĩngũlilikana sukulu ĩla nasomea, nasomea Kaskeu Girls. Term two, nilisifiwa kwa sababu nilitop chemistry. Okay. Na nĩnĩminĩte mwaka mũima nza, ndasoma. But ũkĩsa kwĩthĩa hata katika masomo ninasifiwa. So, namina ĩngĩ form two, nasyoka ĩngĩ mũsyĩ vauma issue. Vauma issue, natw'ĩka ĩngĩ ngĩkũsyoka sukulu. Nĩkala ĩngĩ mwaka mũima nza nĩsũlika form three. Ĩ, nakũlya Ngai nayo kĩkĩtiwe kyaũ? Nasomaa mwaka ũmwe, mwaka ũngĩ ngĩkala. Ai, neya Ngai nĩ ũvũngũ. Na nanzĩa kumya condition, nanzĩa ũnenga, wesa kwĩthĩa nĩngumya condition, kĩtavya asyai. Kĩmea yu, nũndũ aĩ sukulu, na ketha ngĩkũsyoka sukulu, nĩngũkola sukulu. Ndwaĩ ĩndĩ kana mũndũ aĩ course, kana mũndũ aĩ college. Nanũa, nũnoa ata mũndũ. Yeah. Nanũa ata mũndũ, nĩ kũla kwĩka ata, nĩ kũla kweteela. So, ĩla nanũie, twavika term two yu, term one ndyathela nĩ mũsyĩ. Twavika term two nanzĩĩsye kũete complaints. Either mnipeleke college, ama wacha niende, nithi Bible school. Na nyie nookĩla ta mũndũ. Ta kana, naĩ kana naĩ anda mĩao. Lakini nookĩla na nathi, neea mam, nĩngwenda kũthi Bible college. Na nathi nausũsya valũa. Nausũsya valũa weethĩa vena sukulu ila ũtathi. Ta pengine ũtavikĩte kĩwango kĩna kya masomo. Ve sukulu ila, ve Bible college ila syĩnawa na andũ masomete makavika university. Ve Bible college ila syĩnawa na andũ masomete makavika form four. Na ve Bible college ila syĩnawa na andũ ala ma grade eight na form four. Yani, na andũ aa matavikĩte form four. Okay. Nyie nũsũsya ila sya andũ aa matavikĩte form four. Na ila nũsũisye, ila na applyĩte, nĩnaeteiwe valũa syaĩ mbingĩ. Nũndũ na applyĩte kũndũ tofauti na ngatũma. Na na apply natũmĩwa, nĩnatũmĩiwe valũa na na choose ila ngũthi. Nyie natavya mama ambĩie, twaendie mpaka vala ve pastor ambĩa. Nathi kwĩa pastor, nendaa ũtavye mwana wakwa. Kana ndesothi, ndikwenda ethi Bible college ataminĩte form four. Okay. Nenda asyoke sukulu. Na wethĩa nĩna makũlyo na wethĩa nĩngũkũlya, mam, nĩwĩsĩ nĩkana ndĩsobishana. Namwĩa, mam, nĩwĩsĩ ũndũ ĩĩ. Nĩwĩsĩ nyie nĩndatie kwona, nona ngewa ya sukulu yaetie thĩna. Okay. Nĩonaa naĩlĩte ũthi Bible college, nũndũ nĩngwĩw'a ndenda kwĩka ata. Kũthi na nĩw'a mũno ngoo yakwa ĩtenda mũno kũthi ũmantha Ngai zaidi. Twakananĩa mũno nyie nekya moko. Nekya moko twĩ mwakanĩ, twĩ tamunĩ ũsu, tamu ũsu wa mbee yu, tamu wa kelĩ ũyũ ũkolika yu. Okay. Wethĩa yu ĩla wona nĩngwenda ũthi college, nĩwaamũa kwenda ũnũka sukulu, but ikaka, ikaka. Yu twĩ mwei wa kana. Nyie ĩla noonie Bible college ya bounce, nĩneewie natũla ngoo ta mũndũ. Na nĩnookie wĩoo ngomete. Nũndũ ndyusũsya Bible college ĩsu, nĩneew'ĩte, yani, nĩneew'aa vena kĩndũ nthĩnĩ wakwa. Okay. Nũkĩsa kwĩtha kĩndũ kĩĩ ndyeew'aa. Ndyamanyaa, nũndũ, wĩsĩ, nyie yu kwa ũkuvĩ ndonya kwasya that ĩvinda ĩsu neekaa na 2009. Neekana. Na wesa kwĩthĩa ndikũmanya. Wĩsĩ wĩkana ndũmanyaa nĩ kyaũ, no ta Eli ĩla weetiwe nĩ Ngai. Ndamanya, yani, Samuel ĩla weetiwe nĩ Ngai. Ndamanya nĩ Eli ũkũmwĩtaa kana nĩ Ngai. Okay. Etwa nĩ Ngai, endaa vala ve Eli. Akathi ũmũkũlya wasya ata. Eli nĩwe wesie ũmwĩa, ũthi wĩtĩke. Nĩ Ngai ũkwĩka ata? Okay. Ve ũndũ Ngai wataviswe nĩ Eli ũkũthi kwĩtĩka. Ewa either asye, "Mwĩai nĩ vaa. Mwĩai nĩ vaa." Na wetha nakwa, yu etha nĩ wĩtũ ndyĩsĩ, ndonya nĩtĩka ata, nũndũ nĩngwĩw'a kweli ve kĩndũ, na ndyĩsĩ ũndũ ndonya kwĩtĩka. So, katika hali ĩsu, nĩneekie ata? Nĩneewie navika mwiso ta mũndũ. Nĩla neewie navika mwiso ta mũndũ, nĩnoosie hatua. Na wĩoo ngomete nĩnookie, kyeni kyusũie nyũmba ĩla neewie woo, nũndũ nĩneewie woo, nethwa nĩ mwana. Niĩ nĩ kĩla kĩndũ kyonthe navanga, sukulu imefail. Bible college imefail. Nasendwa driving school ikafail. Na wethĩa nĩnainaa mbathi, na nĩlilikana wathi wa mbee twatungie nĩ na mamu wĩtawa Nainie, na ndaaĩsa ũrecord mpaka wa leo. Wathi wa mbee twainie, "Ingekuwa ni mipango yangu mimi, sijui ningekuwa wapi siku ya leo. Ingekuwa ni mipango yangu mimi, sijui ningekuwa wapi siku ya leo. Kuwa vile nilivyo ni kwa mpango wa Mungu. Kuwa vile nilivyo ni kwa mpango wa Mungu. Kuishi ninaishi ni kwa mpango wa Mungu. Kuishi ninaishi ni kwa mpango wa Mungu." Na wethĩa nũkũnenge direction. So, katika hali ĩsu, nĩwe ũkũmbĩa aje mũndũ ndainao. Ningĩ na yu ona Kĩswahili ndinamba ũmanya nesa ĩ. Okay. Na nĩwĩsĩ primary syo syaku tũsomaa na nĩ ona kĩ mother tongue yani. Nũsomaa na kĩla kĩthyomo kya inyaku kabisa. Ĩvinda ĩsu twasomaa na kĩthyomo kya inyaku. Ũkĩsa kwĩthĩa kwĩsoma na Kĩswahili kwa ĩvinya. No ĩthĩa andũ mesĩ Kĩswahili maĩrea. Lakini nĩnainaa mbathi sya Kĩswahili. Na ũsu waĩ wathi wa mbee kũtunga. 2009 ĩsu. Okay. Na wethĩa nĩkwasya, bado nĩtwawa studio. Ngĩwa ĩthaku ya Ilovi, nũtwa wĩkita ũtwawe studio nĩ ĩthaku. Nũndũ nĩwĩsĩ na andũ kwĩ Ilovi, nũkũkũnganĩsya studio. Ũthi kyaũ, ũthi studio. Nye nĩwĩsĩ nĩ, yani, ũkĩtha nĩkala na matumaini. Ũkwĩka nũndũ wa katha, na we waĩlĩte kwanĩsya. Nũndũ nĩkala na matumaini, ũkĩsa kwĩthĩa kana kendeew'a nĩ watho ũla wa katha, utimiza. Okay. Na watha kana watho ũtetimiza, huyo mtoto wangu unaudhi moyo wake sana. Ũkĩtha nĩkala nina imani kuwa kile nimeahidiwa na mama na baba, kuwa either watanipeleka studio, nitaenda, nitarekodi nyimbo. Ũkĩtha nina imani nitapelekwa. Lakini ũndũ nendete Jongens, ĩvinda yasonga, ĩvinda yasonga. Yesa ũvika vandũ twavika one day. Nĩlilikana ndikolwa mũthenya ũsu waĩ matukũ 23 ma mwei wa kana, 2009. Na nĩnookie wĩoo ngomete nũndũ neew'aa nĩnũie ta mũndũ navika mwĩso. Na nĩkomete ũtukũ, noonie kyeni kyaĩ kingĩ mũno. Na kyeni kyu ĩla nakyonie, ngyaamanya kyeni kĩ mpaka weethĩa nakwa mwene nĩngũkena ĩ almost. Singĩ nĩnũw'aa mbu nũndũ nĩnaseng'ie kyeni kyaĩ kya mũthemba mwaũ kĩĩ. Ĩla noonie kyeni kyu kyausũa nyũmba, nĩnaneenisw'e nĩ mũndũ ndesĩ, na ambĩa, "Ũkĩla, uma ũkombonĩ wa Satani." Okay. Ya. Na neekũlya, na wethĩa ti kĩndũ nĩneena, nũndũ kyeni kĩĩ mbee nĩkyambĩa ũndelemya, na nĩseng'a nĩ kya nyaũ. So ĩla neew'a ũkĩla uma ũkombonĩ wa Satani, natiwa nĩ stranded. Nakita kwĩvitha kĩla kyeni. But wethĩa kĩmulĩkĩte kabisa, na wethĩa nĩ kĩndũ ndaelesya. Ona nokĩle vai mũndũ wethĩa ndielesya mũndũ. Noonie kyaũ, na nĩ kyaũ ndaviswe. Na kyeni kyu ĩla kyamulĩkile, neewa na nĩngũũtongoesya, nĩngũkwony'a vala ũthi. Okay. Na sisi ngwĩw'a ũu ndĩsĩ vandũ, yani, naĩ kala kana kewi kabisa. Kala kana ona katesĩ sokonĩ. Ũndũ wonaa eĩtu matumaala mathi sokonĩ, aĩ mũndũ athi akatembee, asye nendete kũũa kĩna. Nyie neesĩ vu mũsyĩ, nosinĩ, na kuna ngũ. Lakini ngewa ya eĩtu ndyeesĩ. Neekaa na innocent very much. So ethĩa ĩ, nĩthi pa ona sokonĩ ya kwitũ, soko ya kwitũ ĩthaa ya Wakatatũ Matilikũ. Ona soko ya Matilikũ ndyamĩsĩ. Ona wethĩaa newa nĩthi ngatembea, yani waĩ ũntheka. Nũndũ nĩthingĩĩte naĩ na kwĩ ũndũ wasaanĩtye. Nĩthingĩĩte ũkesa kwĩthĩa ũndũ ngĩĩte yu ona ndwendeew'a nũndũ neeka ata. Nendete. Ĩndĩ nĩneewa nĩngũũtongoesya ngwony'e vala ũthi. Kyeni kyamulĩkĩile mpaka kyatia kyangĩlya ũsĩ wa kwitũ wĩtawa Kĩkuũ. Okay. Na saa ila kyamulĩkĩte kwaĩ ũtukũ, na saa ila kĩmulĩkĩte ũu neetewa wathi. Na wathi ũsu bado no nĩwandĩkĩte. Wathi naĩtewa wathi ninĩte. Ngwina, nĩngwina, ngĩtũnga mũvĩa kwa Asa, nalilikana ũkombonĩ ũla wanumisye. Ngwina, nĩngwina, ngĩtũnga mũvĩa kwa Asa, nalilikana ũkombonĩ ũla wanumisye. Anumisye kĩvindunĩ, anumisye mathĩnanĩ, nĩtũnga mũvĩa kwa Asa, nalilikana ũkombonĩ ũla wanumisye. Yeah. Na wethĩa ndiku imagine, what is this? Napelekwa wapi? Na mwangaza, yani nĩ katikati wa kyeni, kyeni kyanumya nyũmba. Na kyangua, nĩendete katikati wa kyeni kyu. Mpaka kyatia kyangĩlya ũsĩnĩ ũsu wa kwitũ wĩtawa Kĩkuũ. Ĩla kyangĩlilye ũsĩnĩ ũsu wa kwitũ, kyandwaa kyambavatangya kidogo, kyangĩĩo mbikya yu sokonĩ ĩsu ya Matiliku, kyathela vu, navu nĩvo kwakyeewe. Okay. Na kyeni kyathelela vu, kyandiĩla vu. Na kwatiwa kwĩna, yu kwatiwa nĩ kwĩtawa ata kwĩkya. Wethĩa yu nĩnene nthĩ. Okay. Nanya nookĩla, na neethĩwa nĩ stranded. Noona kyaũ, na hii itawezekanaje? Okay. Ĩla nookĩlile, imagine one week haikuisha. The next week, Wednesday, natolokile mũsyĩ. Okay. Ti matukũ, tai matukũ 23, mwai wa kana nĩw'o noonie vision ĩsu tuona, eh? Then, matukũ ala maatĩĩe 29, mwai wa kana ũsu, 2009 natoloka mũsyĩ. Okay. Na nathi yu vala ndesĩ natoloka, ndesĩ vala nĩendete na nĩnaendie. Na yu watoloka, watoloka woka Nairobi, kana watoloka wendete va? Natolokile nathi, ndesĩ vala nĩendete na nĩnaendie. Ũndũ nataviswe nĩ ũnũmie. Okay. Na ndyeesĩ vala nĩendete. Na nesĩla sokonĩ mpaka natia. Yani kwa ũkuvĩ, umatw'e nĩ kaissue kanini, Ngai avangĩte ũndũ wake, ndwĩsa ũvingĩka. Nũndũ ketha nĩwambĩaa nume kwa vinya wakwa, ndyaĩ numa. Okay. Lakini namekĩie Wednesday ĩsu, nĩlikana taĩ mũthenya wa Wednesday. Nauma ta nathi sokonĩ. So ũsu ndiendaa sokonĩ, ĩndĩ naasya nĩnathi soko. Nĩendete nĩthi nasya ĩ, nathi ũtembeanga kidogo. Ningĩ tinya nasiasya syana mũsyĩ. Last born ũsu witũ namũkethya ĩ kana. Okay. No inya natiĩtwe nake. So natia neea my sisters asu ma angĩ, mũsisye mwana nesa, nĩnũkĩte. Nũndũ naumie nguo ila neekĩĩte, now'o nendie. Ndiakua ngua kana ngakua chochote. Okay. Ngua ĩla yaĩ mwĩĩ nĩyo naendie nayo. Na ĩla naendie, naendie nĩkitĩte ũthi, nathi vandũ vetawa Wote. Nũndũ nakitie ũlĩsa ngalĩ. Na naasya nĩthi mpaka mwiso wa ngalĩ ĩva. Nĩthi mpaka mwiso wa ngalĩ ĩsu. Nathi yambĩte vandũ vetawa Wote. Ndyĩsĩ kũla nĩĩ, na ndyĩsĩ nĩĩka ata. Ĩndĩ nĩendie ũu nĩkũlĩtye andũ. Navika, nũndũ navika kwĩ kĩndũ kũtinatuka vyũ. Na saa isu, ndũkolwe nĩ inyia ũla mũndũ ndĩnae numa mũsyĩ, ndĩnae nĩka ata. Ĩndĩ Ngai nĩwanengie courage ũthi ngũlĩtye mpaka wĩa wa nyũmba. Okay. Nathi nakomana na kĩveti kĩngĩ nakĩa ĩ, nĩsĩ nĩnuma mũsyĩ. Na nũkĩte ũmantha wĩa wa nyũmba, nĩna thĩna wa wĩa wa nyũmba. Na ketha nĩndonya ũmbony'a vandũ ndonya ũkwata, no nĩw'e mũyo. Kĩveti kyu kyambĩa ĩ, ya, wenda wĩa nyũmba no wĩtawa ata? Yu nũndũ ndikwenda ndimanyĩka vala nĩĩ, nũndũ nĩsĩ ĩsyĩtwa yakwa nĩyo yĩkwĩsa ũmantha. Ningĩ maikwĩsa, ndyĩsĩ ĩvinda ĩsu matangasaa na letio mũndũ a, nekitie ũchange ĩsyĩtwa, nakengana ĩsyĩtwa ũndũ nĩtawa. Okay. Nĩtawa Cecilia Kavata, nakengana nĩtawa Mary. Na yu yĩngĩ ndyaenda andũ mangũlye wĩtawa Mary ũũ. Navindya vangĩ. Na remain ngĩtwa Mary. Angũlya na wĩtawa ata? Nĩtawa Mary. Mary, ve mũndũ mũka nĩmbie ũkwenda mwĩĩtu wa nyũmba, na nĩngũtwaa. Na ketha nĩvatonyeka ĩ, nĩ eka nĩkũnĩe mũndũ ũla embĩte, nũkwĩka ata? Ena mũndũ mũka ũsu, endavĩtwe va mũndũ mũka ũsu oke vaa. Okay. Akwose akũtwae. Na twĩ vu, twĩ kĩndũ ũtukũ wa saa 3, saa 4. Ũthi wathũkũme wĩa wa nyũmba. Natwawa yu kwa mũndũ mũka ũsu. Ũkw'o nĩkw'o numie mũsyĩ, ndesĩ vala nĩendete. Na ĩla naendie nĩnakengie mũndũ mũka ũsu. Ũndũ nĩtawa, namwĩa nĩtawa Mary. Nĩndĩ ndikwenda nĩmantha nĩsoneka. Ĩla namwĩie nĩtawa Mary, ambĩa, "Mary, nũtonya kũea kana?" Nĩthĩie kana kamwe ka kavĩsĩ. Na weethĩa nĩwathũkũmaa day and night shift. Okay. So wendaa mũndũ wa mũsyaĩĩsya kana sana sana ĩla wathi wĩanĩ wĩoo. Na mchana nũndũ athi night shift, mchana ethaa ayenda ũkoma. Kana ĩla wathi wĩanĩ mũthenya, asyoka wĩoo ethaa noete, ethaa atekwenda kũsumbũlĩwa. Angũlya nũtonya kũea syana, angũlya waea kana, namwĩa kwitũ ninyie first born, na ndiye last born, o yu esĩ kũthi. Okay. So, nũndũ ũndavya ũvoo wa syana, nĩnakwataa syana ona isyaiwe. Kasyaiwe no mũndũ ũketha nĩnĩsĩ ũkaĩa, ona ũketha no ndiĩwe na ngakaĩa. Nyie ani trust. Na madam wambosa na ani receive nesa. Na ambaĩa mpaka ngũa. Navika nĩndĩ ndiena ngũa namwĩie nene. Wethe yu nũkwenda ũndika mũno. Nakwa etha ndikwenda indika mũno, nũndũ ndienda ĩmanya kĩndĩnĩ kyakwa. Yĩla wendie ũndika mũno, na wetha na ingwavu ithingĩwa. Namwĩa, wethĩa ndikwenda ũneena. Na nyamba ya ngwa na ambosa ta sister. Ambĩa nĩkala naku tondũ ndonya ĩkala sister wakwa. Na twekala na amani sana. Na namwĩaa kana nesa. Otherwise namwĩaa kana kake nesa mũno. Yu kĩla kyambumĩtye mũsyĩ vyũ, aim yakwa yaĩ kũthũkũma Ngai. Na inetheo kanisa kyo kau vyũ. So kanisa kũu naendaa na kala kana. Ũkethĩa kwĩ mũthenya wa kyumwa, ndiateaa kanisanĩ. Ũkethĩa nĩngũthi nga exercise hata kwina. Ũkethĩa saila, yani ũkethĩa na kũla kũvoya yu. Nĩngũthi ũkethĩa yu nũndũ vata wakwa mũno wĩ Ngai. Ndiendaa ũmanya maũndũ angĩ. Wethĩa ona kũya kanisanĩ ningĩ ũkwasya nĩtawa Mary. Okay. Nũndũ ndikwenda namanthwa nĩtw'ĩka yĩ ve mwĩĩtu wonekie wĩtawa Cecilia Kavata Wote. Nendie vandũ vetawa Wote. So, na, lakini ĩla nendie vae nalikile mũno Ngainĩ deep sana katika Mungu. Na life yangu ikachange. Okay. Naumie mũsyĩ nĩ mũnini. Ngĩsyoka mũsyĩ nasyokie nĩ mũnene mũno. Mũnene ona ũnene ndaesa ũneneva mpaka wa leo. Okay. Nĩndĩ wa kwĩthĩa neena mũuo na neena mũuo wa Ngai, ne Ngai nĩ na nazamĩte mũno katika Mungu. Na vaye Wote nĩkala, nĩkalile vau kwa kĩveti kyuchu. Nĩkalile like, nĩkalile ĩvinda ta, nĩta nĩkalile 1.5 month. With that time wasiwasi ikakuja. Unajua shetani ni muongo. Na nĩwanzĩaa kũvithoanya. Okay. Nĩw'a mbesa itaniva. Nũndũ naandĩkĩwe 1500. Nasa 1500 nĩ mbesa nini. Lakini manthĩwe at least ũkũva 2000. Wĩthĩe mahitaji makwa no ngũtimiza. Na ndoto yakwa, nũndũ ndoto yakwa mũno mũno yaĩ nĩso record mbathi. Wĩthĩe no nĩkwate mbesa itonya kwĩka ata. Kwĩsa ndonya save, ngesa kwĩka ata, kumya wathi. Ĩla nekie alĩ, ĩla nekalangile vuvu, nanzĩa ũmantha wĩa nĩ ovu. Namantha wĩa nakwata wĩa ũngĩ wa ũtilanga mboka. Na yu nauma vu, nathi vu, noethe vu kũthi ũtilanga mboka yu. Nĩ mũndũ we famous very much, etawa Soko Moko, Soko, ndĩsĩ etawa Soko Moko Wote. Yaĩ ĩsyĩtwa like yu. Na ĩla naendie nakwata wĩa vu andĩvaa 2000. Na nye nathi, vai wĩa, yani, kũu kuvĩ na, no wĩa wote. Nye neka, nalika wĩa, no kĩtha nĩneka ata. Wala nĩtĩkĩla wala atendeesya Ngai. Nye no wĩa ũtila mboka mũthenya wa mbee wa kelĩ, nikajua. Na nendee ũtila mboka, nendee ũtila. Nĩ vaathi nĩvo kĩveti kĩngĩ kya mũsyĩ kyokie, kyambĩta, "Ia, Kavata, nĩw'aa, nĩwaie." Na nĩkwona vai nyakwa atinde ya kũmantha. Nakĩkenga nakĩai. Naku mamu nĩthaa esĩ vala nĩ. Pengine anamanthaa vu tene, yu nĩwamanyie vala nĩthaa. We wasiwasi kaingia vile yule mama alinipata. Nĩwona noosie jukumu nasya ndweke ngatambulisha asyai nĩva, nĩvana. Yĩla naendie, naminie mũthenya, mĩthenya mĩnini na wasiwasi walika. Neetie we, mwana vaya wĩanĩ na asyai. Nĩngwĩka ata, nĩngwĩnũka mũsyĩ ngakethya asyai, nĩmatũmanie ngamakethye. Ĩla nenũkie, sikuamini. Lakini wacha niseme Mungu ni mwaminifu, umbali huu amenifikisha ni Mungu. Nĩ wethĩa nĩ ta ngũpingwa kũsyoka. Na twapingana na nasyoka ĩngĩ wene, but ndyaaĩkala mũno wĩanĩ ũsu. Neethĩa ĩngĩ nĩsyokie va. With the time na direct mambo ala nĩ ooka mpaka vau wĩanĩ. Ĩla wookie vu wĩanĩ, wookie asya nĩ mwana wa sukulu, so singe mayaĩlĩte kwandĩka kana ka sukulu, andũ aa ethĩa namo nĩmeka ata, makwata ũkĩa. Nakwa nakĩa nũndũ yu, the moment wamina ũvika wĩanĩ yu, twanzĩe ngewa mbingĩ, na yu wethĩa madam ũsu, mũka mũndũ ũsu wambandĩkĩte, nake eana eka ata, eana atetheka. Yu ambĩa, yu nũndũ nĩndethekie na nĩngwĩw'a nũmbĩkalangile nakwata vinya. Yu we, nĩngwona nũndũ ndikwenda ũkosea asyai makwa. Nũĩka ata nũsembe ũke. Nũsyoke sukulu, ya. Ũthi ũsyoke sukulu ũmine form 4, nĩw'o ũvikĩte form 2. Na mũndũ nũĩthukĩĩsyaa asyai. Nyie natii kĩla kĩveti na nasyoka vaya mũsyĩ. Ĩla nasyokie, haikuchukua muda, tai mwei wa, ndĩsĩ tai mwei wa 9. No tavu naumie vu, twendete, twasendete naumie mwei wa 9 wĩthela, twasea mwei wa 10. Nĩnũka vaya mũsyĩ nĩnũkie nĩna matumaini ma nĩngũthi sukulu ĩngĩ nĩmine form 4. But nikaangalia nikaona mwaka mzima tena niende form 3. Naona bado this is waste, ni kuwastiwa time. Nathi nekala na namanenga condition. Namea, kĩndũ kya mbee nĩngwenda record mbathi syakwa. Kĩndũ kya kelĩ, etha ti ũu nĩtwa Bible College. Kĩndũ kya katatũ, etha ti ũu, namũnengie mwaka ũũ ũtinathela. Tĩvika mwei wa 11. Nĩkala vaa mwei ũmwe, nĩ mwei wa 11, mwei wa 10 nĩla mwei wa 11. Nĩkala vaa mwei wa 10, mwei wa 11 wĩthela naĩlĩte kwĩtha nĩka ata, nĩtwawe sukulu. Kana nĩtwawe nĩthinga record mbathi, kana nĩtwawe driving school. Bible College driving school kana Nĩthi nĩtwanga record mbathi. So ĩla naneeni, nĩkala bado ta mwana, ndyaenda kupingana kana kubishana. But sikuona matumaini. Nĩndĩ vale bado ile mwangaza ilikuja tena. Na ũla wathi ĩngĩ naina the same same. Ndyamina ĩngĩ another one week. Nilitoroka ile nyumbani. Tena? Tena. Okay. Saa isu ti mwei wa 12 yu matukũ atano. Natolokile matukũ ana. Nooka kũiva navika nthĩ. Auntie angũlya, na mbona ndũnesa ũndavya ũtuma? Umie ũtandavĩtye nĩkĩ? Nyie namwĩa auntie, nĩnamwĩte kuma, na nĩthĩie ona nĩndonya kũtavya ũkanipinga. So mimi niko kwa njia, niko karibu kufika. Okay. Ona nĩtũvikie Kibwezi. Auntie ndeeathawa, ndaĩ na option ĩngĩ. Auntie naye aliningojea. Nĩthĩie ambetelete mwiso wa ngalĩ. Navikie ambĩa, ĩkala vu ndũkaume ngalĩnĩ. Nayo kondakta ambĩa, naku nĩwe ũtauma ũtaĩvĩte ala 300. Na nekala vu. Nũndũ ngalĩ yavika vu yĩkalaa vu, nekala vu mpaka auntie ĩla wesie kũka. Na auntie alinipokea vizuri. Okay. Na nekala vaye. Aim yakwa tu ponthe vala nendaa aim yakwa yee Ngai. Ĩla nendie vaye na nendaa kũmantha about ni aje nitampata Mungu, ni aje nitaishi maisha ya kiungu. Hivyo tu. Ĩla nekalile nendie Mombasa, nĩnekalile na auntie ĩvinda ĩnini. Ne auntie, ni auntie nyie nĩngwenda wĩa. Nĩndĩ nĩna maũndũ maingĩ ngwĩka ata. Just one week ona ndĩsĩ kana nĩyathelile. Na auntie onetha nĩwĩa nyũmba ekanĩtye. But ũkĩtha saa ingĩ wĩkwata mawĩa ma nyũmba mo kũdisappoint. Wĩthi kũndũ kũngĩ wĩtha wĩ disappointed. Yeah. Lakini nathi wĩa ũngĩ wa, nathi va mbee, netha nĩ disappointed. Na kwanza netha methoi me maingĩ mũno. Nanzĩa kũelesya ndeto nataviswe nĩ mũndũ. Nasya kana ndeto iu wĩtha nĩsyo siũtuma nĩtha na this disappointment. Nĩndĩ nĩnethiwe nĩema kwĩthukĩanĩsya nona na ũndũ fulani. Sitaifanikiwa katika maisha yangu. Ngasunguka Kenya nĩkomanie ndikatetheka. Na natavya auntie ndeto isu, nela namũtavisye auntie, wĩthĩe yu, ona tite ngwenda ũtavya auntie, ona ndĩsĩ kana nĩnamũtavisye kana ndyamũtavya. But wĩthĩe ndeto isu nĩsyo ngwĩkala ndĩkata. Ĩla neethiwe nĩ disappointed nasyoka kwa auntie. Nĩsyo nekalaa ndĩlilikana. Ũkĩthĩa nĩsyo numĩsya. Nekala nĩnavoya Ngai, neethĩa Ngai. Ona etha neeiwe ngasunguka Kenya nĩkomanie ndakatetheka. Ngai nenda wĩyonanie yu. Nenda ngĩsyoka mũsyĩ ũsu, nĩsyoke nĩna ũkũsĩ wa kana Ngai nĩwĩkĩte. Okay. Na noosa hatua ya imani, nasya nĩmanthĩwe wĩa ũngĩ wa nyũmba, namanthĩwa. Eka ngũtavye wĩ disappointed, yani umĩte kũndũ no ĩtha wĩna disappointment, wendaa kũkitania na disappointment. Wĩa ũla ũngĩ namanthĩwe, namanthĩwa. Kanisa ũla nendaa namanthĩwa nĩ pastor, mũnini wa pastor. Ĩla wamanthĩie, vala nendie kwĩtha vena thĩna mbee wa mũsyĩ kwitũ vala numĩte. Okay. Nakũlya Ngai, numie mũsyĩ nĩsaa ngavũna. Yeah. Ĩndĩ vaa nooka kwĩwa tu fast. Ĩla fasting, yu nĩkĩtwa fasting kwĩthĩawa yĩlĩ. Okay. Nasisya ngethĩa mũndũ ũkũ fast, kũkũ mbea tu fast. Ndwĩ fast nĩ kwĩthĩa, nasisya nyũmba ĩsu, saingĩ kũthĩ lĩu. Okay. Lakini niliambia Mungu, kĩla kĩnandetete nĩ ũkũsĩ, na nĩwe Ngai, ndineetetwe nĩ lĩu kũu. Na nũndũ nĩnee lĩu nĩna nekalaa vu vena lĩu na ndineena mũuo waku ũndũ nĩnendaa. Vaa nenda mũuo waku. Nĩ naku Ngai nĩnĩsĩ hali zote zitakuwa sawa. Kĩveti kyu nĩkyambundĩsye ona ethĩwa kĩĩ na thĩna. Huyo mama alinifundisha kutafuta Mungu. Amba mũkasya mpaka saa 9 sya ũtukũ. Nake nathi ũmwĩthĩe na mathĩna ma mũtwaano. Ĩla namwĩthĩie na mathĩna ma mũtwaano, nakwa nikachukua ile jukumu. Anze yombele, tuvoye mũtwaano wakwa. Ambelesya nĩ thĩna wa mũtwaano. Ĩla wambelesye nĩw'e wo, nĩw'e thĩna waĩ mwingĩ mũno, na sisu nĩ o kana. Wethe nĩngwasya, hakika, kweli hii si mzuri, na nikasikia ule uchungu wa ule mama. Nĩndĩ ambĩie mũsee nĩwandiie, nĩwoosiwe nĩ mũndũ mũka ũngĩ. Saizi imagine nĩ mũndũ mũima kabisa wĩna syana, na ena mpaka mwĩsũkũũe. Ũsu wembĩtĩte nĩeye mwĩsũkũũe nake mwĩĩtu wake amine sukulu. Anasyaie sukulu, anzĩa ũmantha athũkũmi meye kana mwĩĩtu wake amine sukulu, nũndũ aminaa form 4. Na neethĩa Ngai nĩũnenga wũmĩĩsyo vaa. Wĩndetete na kĩtumi kyaku. Ĩndĩ nongamie na that woman. Eka ngũtavye na kiti, yani ta Ngai wandũmĩte vaya nĩthi ngeka ũndũ wake. Ĩla naendie vuku, naendie nanzĩe kũla kũvinga na kũvoya. Sikutaka kujua ni chakula hakuna ama ni nini. Ĩndĩ navinga, ũndũ kĩveti kyu kyambĩa tũvinge mĩthenya ĩtatũ tũkavinga. Kĩkambĩa tũkaĩsaa wĩthoo. Ndimanya vaa no ngewa ya lĩu, lakini eka ndikakĩũme kyaũ. Kana twĩka kũuya ũsũũ, kana kũkenywa ũsũũ. Sengũkĩsa kwĩthĩa no ngwĩw'a ndĩtha nĩ tempted ngasya nĩnywe ũsũũ, lakini ngasya ona ũsũũ ũmwe nĩ ũndũ ũuĩtwe pia. Ona ndwĩ na, yani, hata ileti shangwe. Ũkĩthĩa ona ũsũũ ona w'o ona etha wĩvo ndũkwĩw'a ũtĩwenda. Nũndũ watatũsya kana kwona isisya ũkĩthĩa ũndũ vailye. But nomĩĩsya, na kĩveti kyu kyavika saa 9 kĩkambũkĩlasya ũtukũ kĩkambĩa, "Amka kwa sababu tuko katika maombi ya kufunga," kyaĩ Kĩmũnjaluo, kyeetawa Mama Sylvia, Mama Haji. Kĩkambũkĩlasya ũtukũ kĩkambĩa, "Ũkĩla, tũvoye." Tũvoye. Nĩndĩ wakwĩtha tuko katika maombi ya kufunga na kuomba. Saa ila nendee ũvoya nakwataa maono me maingĩ mũno. Yani, this woman nĩ ta watũmĩkĩte nĩ Ngai. Ngenda wandwaĩte vu kũni prepare. Vu nduma vu nĩvo naumie na wĩa ũla nesie kũrekodi CD yakwa volume 1. Okay. Nĩndĩ vuvu nĩvo nakwatie maono ma kana ndiuma vu numa nĩthi katika. Nĩnaetewe vision nĩ katika maombi asu, ndivoya mũtwaano ngetewa ũndũ mũtwaano wakyo Ngai ũkũrestore. Na kana ndiuma vu, nĩnguma nakwa nĩkwatĩte vandũ. Ndiuma vu nĩthi ĩngĩ wĩanĩ wa nyũmba. Okay. Numa vu na Ngai endwaa vandũ vangĩ, ndonya ũthi ũthũkũma wĩa. Yani, ũtonya ũnenge matumaini na ndonya kwĩka ũndũ. Yani, ndonya ũtimiza ndoto syakwa namo. Okay. Kĩveti kĩĩ nakielesya, nakie kana Ngai nũmbonisye mũimi nũkũsyoka, na ambonisye na this condition, ambonie mũthenya wili ona nona nona. Twĩ after mboya sya 3 days. Na kĩveti wethĩa, nakĩtavya nũndũ noonie akyũka ũkyo wĩa soda, ũndũ wandavisye, ayũka aimbĩa nĩkakyo, ngosee mũũme oka soda wa Fanta, na kana ona mũũme oka, ndekata, ndeikala, ooka that day, na etha ena haraka mũno, na ndakakwĩthĩa, nĩnyokethie. Ĩndĩ that is what happened. Na katika ila mboya twavoyaa, naetewa vision ya kambuni ĩla ngathũkũma. Okay. Kambuni neetewa ye BB. Na neetewa meaning ya BB nĩ kyaũ. Neewa, ĩsu nĩ kambuni ĩla ũũthi kũthũkũma, wauma vaa. Na kambuni ĩsu ĩthi ũthũkũma, nũtimiza one of your dreams. Utatimiza. Nĩwĩsĩ nye, nũna ĩ, nĩneepuuza sana, nilikuwa najipuuza sana. Ndiasya, ino ila ndoto sya kana, kana nũkotaa kana ino nĩ ila ndoto sya mũndũ. Ila yu noonie ngyasya ũu, neeka ata? Maũndũ asu monthe nĩmatimĩie. Mũũme oka, na ũndũ noonie ila ndoto, tũyaaĩkala ĩvinda yĩasa. BB yamaanisha back and bite. Ũu nĩw'o natavĩtw'e ndotonĩ. Okay. Back and bite. Na nĩwĩsĩ nye nilikuwa nimepuuza. Ĩndĩ naendie ũvikĩla kambuninĩ nde kĩvandĩ. Okay. Na nathũkũma for 1 year. Nũndũ tekalangile ĩvinda ĩnini natia ũla wĩa neea Ngai, 2,000 nĩ mbesa nini. Na nasisya mũndũ ũkweli, kusema ule ukweli Ngai. Nũndũ numinie mboni ũndũ vekũendeea, mũũme amina kũka with time nĩmosyokeanĩa. Nũna ĩvinda yakwa vaa nĩthelile mboni ũndũ nguma. Nanye numa wa, Ngai ambumie vuvu. Ĩla ambumisye vu naorganiziwa, nalika ĩla kambuninĩ. Ndena kĩvandĩ na nalika na nathũkũma. Within 1 year, nikaanza. Vile tu niliingia kwa ile kampuni juu, ndoto yangu ilikuwa ni kurekodi muziki. Mwei wa mbee nathũkũma, wa kelĩ, wa katatũ, ona ndiasya kana wa katatũ wavikie. Immediately after ĩla nambĩĩie ũthũkũma ndikwata mũsala. Naendie mũsala wakwa nanzie ũtwaa studio. Nũndũ ĩvinda ĩsu wa record, ya we record album. Album ĩvaa like 25 kana 20K. So vae twathi twa ngiri 20,000. So wethĩa yu naendelesya mũndũ wa studio namwĩa, nyie ndikwataa mũsala permanent, mũsala end of month, nĩkwataa mũsala wa weekly. Na nĩvawa kĩla wiki, kĩla wiki nakwata, kĩla nakwata nganasya ngakwete, onetha nĩ kyaũ ngũkwetea. O ila nakwata ngakwetea, atew'ana na etĩkĩla. Nĩnarekodie wathi ũsu for so long. Nĩndĩ kĩndũ kya mbee ona nĩkũtavw'a ũndũ, yani ona kwina sauti sina, niko mtoto hata kuimba, sijaimba nikajua unaimbanga aje. Na wathi wa mbee wetawa Rafiki wa Kweli. Na twa record. Jamaa ũsu etawa, jamaa ũsu e Mũkongo angũnĩa wathi, yani backup. Nũndũ kũngĩ naina ũkethĩa ona ndiumya wasya ngita kwitwa kabisa. Ani backup, na naina volume 1. Na nevela CD, church nĩongamie nakwa still. Ni wakati nilikuwa naenda kumaliza, nĩneetie ĩthe yakwa, nĩnatavisye ĩthe yakwa, namwĩa, nyie nĩwĩsĩ nĩnarekodie wathi. Na yu nũndũ wĩ mũsyai, nũkũka, mantha ũndũ ũkũka Mombasa, tũthi tũlilisi ũla wathi. Okay. Ũke, na etha ve o ka balance katialĩtye ũkwa ũndĩvĩe. Nũmbĩka nesa ta mũsyai. Na au nĩw'o veethĩiwe. Okay. Na veethĩwa ũu, ĩthe akwa ndaamba makya, nĩwookie Mombasa. Na ooka akĩlea o ka balance kataĩ kanene, kataĩ kavika, twasye kayaĩ kavika ona 3,000. Kaĩ o like 2K. Ooka akĩlea ka balance kũu. Na after akĩlea twoosa CD. Twosa CD, nĩnalikile, nanzĩa kwenda ku exercise. But wĩthĩe, yu, sijui ni what happened. Ũla wĩa woka. Immediately after namina kumya ĩla CD, namina kũmyosa oou. Ũla wĩa wa kambuni. Twokie twavutwa aka monthe ala mathũkũmaa kambuninĩ ĩsu. Mwene wa kambuni asya, "Ndikwenda ũme." Na nũndũ wa kũkati story short, disappointment syanzĩĩa ĩngĩ. Silĩ o ta ila sinatumie numa mũsyĩ. Okay. Ĩla syanzĩisye neethĩwa na disappointment. Na quit noma Mombasa, nooka Ilovi. Nooka Ilovi, hali sasa ndio ikawa mbaya zaidi. Yethĩa ona ndikwata wĩa, nakwata wĩa, nakwataa wĩa wa yĩana. Mpaka wethĩa nĩngũĩa, ngakũlasya Ngai, yaani, ndikwata wĩa ona ũndethya ona omba ũya kĩatũ. Mpaka nitegemee watu. Okay. Na neethĩwa na that problem. Katika hiyo hali, ndikwenda kwĩkala tena na asyai, nũndũ nĩnumie mokonĩ ma asyai. Yu nenda kwĩthĩkali, nenda kwĩkala maisha makwa, but siwezi. Okay. Katika ile hali, nenda na kũstruggle kwingĩ, kũstruggle kwingĩ. Ĩthe yakwa ovaa ũtee wakwa. Saa ingĩ ndu ngĩmwĩa hapana, ngĩthi ngĩkala kũndũ, ngĩthi, ũketha nĩngũthĩna. Ndithi ndikomboa, ndimwĩa ndithi ndikomboa nyũmba, ndimantha yetu tũyĩkalania. Lakini ũketha ona nyũmba ya 500 ngĩĩvĩkya mwa. Yaani, naĩwa mpaka nĩ 500 nĩĩva nyũmba. Nekala maisha asu, wethĩa nĩmasaanĩa. Katika ile hali, process ndio hiyo, nĩvo ũkaa katika ile hali, nũndũ nĩthũkũma, neso date man mwenye amenioa. Okay. Twa date. Nĩndĩ vala ngũthũkũma no twathũkũmaa area ĩmwe. O mwathũkũmaa the same company? Ti the same company. Nyie nathũkũmaa hotelinĩ nake athũkũmaa kambuninĩ. Okay. Ithyothe yaani twaĩ maasũla, wethĩa we mbeta nũndũ we e kambuninĩ. Na yule man, yule mwanaume alinipenda. Okay. Lakini mi nĩnamũleaa. Nĩndĩ naethĩte Ngai kĩndũ kya mbee. Before ndiuma Mombasa nĩkenda nũke Ilovi numiswe nĩ disappointment ya mũndũũme still. Nĩndĩ nĩtwavangĩte harusi. Tũvangĩte harusi, ĩla harusi yatilika ũguo ũndũ ndesa. Bado ndisokwe ya. Ũvangĩte, mwavangĩte harusi? Na nũndũ nĩnavangĩte kabisa ndisyoke ĩngĩ ũla ũkombonĩ. Okay. Twavanga harusi na jamaa fulani. Ĩla twavangie harusi, huyo jamaa alinidisappoint kabisa. Nĩndĩ nĩnamina ũthi, twoona kwoo, twathi kwanza twaendete katika family congregation. Okay. After that, ooka, twesĩla kũu Ilovi nũndũ asyai makwa meĩ kũu na pastor aĩtye tũtambĩte kwona asyai both sides. Ayu ndwĩsa ũvanga harusi. Nyie ĩla nookie tweka ata? Twathi twoona asyai makwa. Asyai bado mamũtavisye the same same. Mamwĩa, "Huyu ni mtoto wa shule. Nĩ wa form 2 na nĩngwenda avike form 4." So, ĩla weethi vau jamaa ũũ ndaamanya ũndũ wosie twasili. Nyie nendie, tuna connectea, connection syathela. Anangũnĩa simũ tũkaneena, weethĩa vaina communication, na nyie neethĩa yu nĩngũsaanĩwa mũndũ ũũ nĩ tu, na saa isu wĩa nĩwathela. Okay. Ndi wĩanĩ. Na nili ũu, mũndũ ũũ nĩwatila communication kabisa. Hey, na nasaanĩwa, what is this? So, ĩla nenda kwatĩa, naatĩa na makazi make. Makazi, cousin wake ũmwe nĩwe wesĩ ũmbĩa, jamaa ũsu nĩwĩsĩ ũyu ena lady. Na lady ũndũ kũtũtavya ithe etwĩa atĩĩ, we nũndũ ũtw'ĩke wa sukulu, enda wamba ũtũngwa sukulu, ũmine form 4, lakini we ndio mke. We nĩwe kĩveti, huu ni mtu tu wa kukula raha. Nyie ĩla neewie nasya, no way. Ũndũ nĩ faithful staki. Na neew'a woo, nikakuwa disappointed. Ule jamaa hata kama ni Mungu anisamee. Ketha nĩ kũneena nĩnaneenie naĩ, neew'a woo waĩ mwingĩ. Nenda nĩ kũmũtavya naĩ, namũtavisye naĩ, ona ũmũtangĩĩe. Na nĩsĩ Ngai. Na namwĩa, ĩvinda yakwa wananga, ndwĩsĩ ũkathĩva ata. Mwandaitĩte ĩvinda yana ata? Twandaitĩte for so long. Twandaitĩte ĩvinda ĩtaĩ yĩasa. Okay. But ũkĩsa kwĩthĩa mũndũ ũnamina ũvikya vala ve asyai maku, disappointment itaĩlĩte. Okay. Nenda nyie twaumanwa, na naume, kwanza nauma Mombasa for good, na nũka Ilovi ĩndĩ nĩkenda noka kwa ngake, nĩkenda ĩkomana na ĩthe wa syana syakwa. Yu wakomana nake? Na nooka Ilovi still, nĩnekalangile na ĩthe yakwa. Nekalanga na ĩthe yakwa wethĩa no nguma ngathi nakwata na eĩtu angĩ twakomba nyũmba twekalanga. Lakini wethĩa maisha ni shida, shida kabisa. Okay. Katika ile hali twakwatana na ĩthe wa syana syakwa yu, ũla wethĩa yu nĩtwanzĩa kũdate, but wesa kwĩthĩa roho yangu ilitoka katika mambo ya, yani, kũla kwenda kwĩkalania na ũmwe, wethĩa life yakwa nenda Ngai tu. Na nooka 2012 nĩnainie wathi, nũndũ naumĩte Mombasa 2011 ĩyĩthela. 2012 nĩw'o nookie nakwata message. Ndiuma Mombasa numĩte na message ĩsu ya kiongozi bora. Wathi ũsu nainĩte nĩ Mombasa. Na wethĩa ndyakwata opportunity ya kũrecord. Na neekĩte kũwete ũtukũ ngomete. Na wina w'onthe nĩkomete, na nookĩla kwakya, naandĩka. Na naandĩka w'onthe. Na neethĩa Ngai ndethya ũndũ nga record wathi ũũ. Disappointment ila syũkie wethĩa vai ũndũ nĩ record. Na wethĩa vai ũndũ nĩ, yani, vai chochote kwa maisha yangu inasonga. Noka na ũla wathi nĩnekalile mũno wathi ũsu nda record. Noka, nekala, nesa kũneena na ĩthe yakwa, namwĩa nĩna wathi, namantha o tũvesa twa tũnini o kũla kwa Ngai, kondi ya Ngai kũu, nĩngi o tũvesa tũnavikya 2000 neetha kwa, nĩna 2000. Mbongela ila mbongela ĩ, nĩ studio nĩkata. Studio that time yaĩ 20K. Nathi ĩngĩ studio. Ũla wathi nathi na record, Kiongozi Bora. Na album ĩsu ĩtawa Kiongozi Bora. Na record. Na namina kũ record, bado nikakaa tu. Wethĩa yani, mwa record nĩtosaniwe mwa record. Imbathi syake. Nũndũ ndũkwona syĩ work. Nĩ wa record lakini syĩlĩ oo. Nyie ĩla na recordiie nekala na mbathi syakwa. Ndinaumya video, volume 1 ndinaumya video, Rafiki wa Kweli ndinaumya video, volume 2 ndinaumya video, nekala ĩvinda yĩasa mũno. Neso kũtwawa, na natwawa no mathĩna. Kũtwawa neekie kũtoloka bado no kũtwawa. No ila vision. Toka katika utumwa wa shetani. Mara ya tatu natoloka noko. Naumie mũsyĩ ũũ, nauma mũsyĩ ĩmwe, nakĩta nooka na nooka nasya, afadhali sasa niishi kwa ndoa. Nũndũ ya mbee nĩnatoloka nathi Wote, nĩyĩtwe nume katika utumwa wa shetani. Ya kelĩ natoloka nathi Mombasa, nĩwo nume katika utumwa wa shetani. Na wethĩa ngũlya Ngai, huu utumwa uko wapi? Nyie ninde ndiye nĩ utumwa, lakini nĩngũkĩwa ũtukũ ngamũlĩkĩlwa ngewa toka katika utumwa. Ya katatũ yu ndũka ũtwawa, namũlĩkĩlwa ĩngĩ the same same. Na namina ũmũlĩkĩlwa ũu nakosa amani kabisa na kila mtu. Vai mũndũ nesa, neew'anaa nake kabisa. Na wethĩa ni lazima nikose amani ndio nitoke katika hiyo familia. Nũndũ nĩ na mũuo namo singetoka. So, ĩla nookie naneena na ĩthaa syana namwĩa, Yu before, namba kũtũnga ĩtina vanini. So, ĩla mwokie mwakomana na mzee waku. Mwekie harusi kana mwekie ũtwana o ĩla kawaida? Twakomana na mũsee vala nathũkũmaa. Nathũkũmaa nĩ, ngĩthũkũma saa ingĩ nathũkũma ngĩnũka mũsyĩ. Ngĩthũkũma ngĩnũka, so nĩtwa date mũno. Nĩtwa date like one and some, like one and a half year. O ngĩmũlea, nyie nĩnamũlea, nũndũ ndiendaa ĩngĩ disappointment. Ũkĩsa kwĩthĩa nĩngũmũlea, saa ingĩ twĩvanga tũthi kwoo, ngĩmũkosea mũno. Suo su twavanga tũthi kwoo ngavosya mpaka simũ. Okay. Yu nĩsaa kũelesya nĩ andũ moo, makambĩa ũndũ namũkosea, akĩnũke weka. Nĩndĩ ndĩsĩ, nĩ mũndũ wa kũni disappoint, atonya ũni introduce, alafu ikwetshi. Tũkavanga, nĩtwavangie like, ve ĩvinda yĩmwe twavangĩte ndĩsĩ twaĩ like ĩvinda ya sikũkũ. Tũvangĩte tũthi nyie naema. Nasya ĩ, nũndũ nĩnoonie, nũndũ ngwĩsĩ ngĩ kwona. Neekana nake. Lakini yu ĩla nookie, yu nauma mũsyĩ w'o namwĩie. Yu ĩla natolokile mũsyĩ ya mwiso namwĩa, yu hata afadhali kuenda kuolewa. Nĩw'o namwĩie, nĩ kenda ũndwae, nĩenda, yu nĩtekala mwaka na nusu, nĩw'o namwĩie nĩenda ũndwae kwa andũ menyu, namanya andũ menyu no ũndwae. Okay. So ĩla naminie ũthi kwoo, navika kwoo na noona inyake, noona andũ moo, nũndũ manipokeie, ngoo yakwa yavingũka, ethĩa yu noona mũndũ ũũ no twĩkalany'e. So twauma kũkũ ethĩa nĩ free naeza olewa. Okay. Na wethĩa kabisa kabisa, na nĩmwĩte twĩkamanyana mpaka nĩtwaewe, ũndũ aĩ na harusi, namwĩte nyie nenda harusi. But ĩla nasisye, saa syonthe nĩmũlikĩlwa no kyeni ngeuma ũtumwanĩ. Nasyona hata hii harusi ya kwanza nilisema, netwĩka ya fail. Ĩĩ ya kelĩ naweta, na wethĩa nĩ ta naĩ mũneenee nũndũ kyeni kĩĩ namũlikĩlwe. Wethĩa naĩ mũneenee kũ ukianza kupanga harusi, hata hutawahi olewa maisha yako. Okay. Na yu wethĩa nĩngwenda harusi, nĩndĩ kũ nĩmũsukumĩte andũ aĩ na harusi, na wethĩa nĩmwĩa, yavika vandũ nesa kũkita kwasya, acha tu niolewe. Na twatwaana. Na yu twĩ ona family. So, but bado zile challenges, zile zilinitoa nyumbani, zimenifuata mpaka wa leo. Ona katika mũtwaano waku? Katika mũtwaano. Okay. Nĩnekalile peaceful marriage after nimeolewa. Mwethĩa twĩkwata ĩvinda ya ũkwata syana, vaĩ challenges. Okay. Nakwata first born, second, third. Yani challenges isu mbingĩ ndinasyonaa ĩvinda ĩsu. Okay. Then after nimepata mtoto wa tatu, mpaka nikauliza Mungu, kwani challenges ici naemete ndasyona before nĩkĩ ndenesomesya ona kana ka mbee? Okay. But wesa kwĩthĩa ũndũ ũmwe nĩyũngamie kĩndũ kya mbee. Ve ũndũ ũmekũsonga. Yeah. Ve sile ya wini, ve sile ya chochote. Etha nũtungaa wathi, mbathi nĩkũkaa, but no way unaweza enda studio. Nũndũ ndwĩ na support. Yeah. Na nekala nakita kwĩkala yu, nakita kwĩkala yu ta kĩveti yu. Na naamua kwĩkala. Wĩthĩa sometimes maisha maitũ ti eni maseo mũno. Wesa kwĩthĩa no ngwĩkala maisha ma, sometimes hata no tũtetheanĩsye. No ngathi ngamantha kĩla ngũmanthaa. Yoka yavika vandũ, wethĩa Ngai nĩwatũ, tasyo, ti mũno, ĩndĩ Ngai atwathima vala watwathimie. Na nyie nĩ aitwathima navoyeie mũsee mũno neeya Ngai. Mũsee ũũ Ngai nenda ũmwathime. Ĩndĩ nookie nakuie ĩvu ya kelĩ. Nakuie ĩvu ya kelĩ, nĩndĩ ninyie numaa, kwanza numaa ngathi masokonĩ. Ngathi kũketha nĩngũthi ngaũa maembe, ngoka ngataa. Yani wesa kwĩthĩa ndiũmbagua nitafanya nini. Etha nakwata maembe nĩngũta. Etha nĩnakwata, nakwata, ndithi ndyosa nĩ iatũ kĩkomba nditwaa soko sya nza. Ngithi nathi soko sya nza, ngisyokaa maembe ngyũka ngĩta. Na nooka wesa kwĩthĩa, nũndũ nĩngũsisya ngethĩa mũsee ti wela. Ĩla nookie nakuie ĩvu ya kelĩ nekala nyũmba. Nekala nyũmba, wethĩa nĩnanzĩsya wĩa wa ũtumanga ngũa. Ngĩtumanga, nanzĩa wĩa wa ũtumanga ngũa, nasisya, yu nakuie ĩvu, nekala nyũmba, wethĩa yu mũsee nake nĩwethĩa stranded. Nĩtũũtetheanĩsya, yu tũũtetheanĩsya. Okay. Ĩla wekalile ũu woke, namwĩa ĩ, yu ĩmbidi wĩa wakwa ngũthũkũmaa. Natuma, ĩvinda ĩsu natumaa skirt sya high waist. Namwĩa, ĩmbidi wĩa wakwa ngũthũkũmaa, kaũtũmĩaa skirt. Na nĩũvoyea neema na kibali. Na Mungu akuongoze. Na wĩthi vaa, uende. Shikana huyu rafiki yako, ve rafiki waku wendie vana. Ũthi vuvu, muende hapo akuonyeshe mbinu za vile mtakuwa mnafanya ka. Na makwatana na mũnyanyae. Nyie wĩa wakwa wethĩa yu nĩ vaa nyũmba. Na namwonia mpaka kũla nosaa. Etha nĩ material, etha nĩ nyau, we akeka ondetea nyũmba. Na wĩa ũla waandĩkĩtwe wethĩa yu ethi, nũndũ ena contract. Ethi, ooka njioni na mwayu wanzia ku practice wĩa wakwa. Na kweli tukawa juu tuko kimoja, tukawa tunaelewana. Wethĩa athi kũya nũndũ nakwa yu nĩvoyete ndikwenda kwĩthĩna. Nĩkenda thikatu, ndikese kũvika namba ya kũnoa nũndũ wevuthĩĩ kana. Wĩsĩ saa ingĩ wakwata thĩna mũno ĩ mũndũ nũisilasya maũndũ mate maseo. Wethĩa ndu syakwa, saa syonthe namũvoyeaa favor. Na ngeea Ngai, ũndũ nĩnendaa ngathũkũma ngakwata, Ngai mũnengae w'o. Nĩ, wethĩa yu nũkũthi, anzĩe kũthi wĩa wa pick. Wa pick nĩyavikie vandũ contract yathela na nĩ almost kũsyaa. Contract yathela namwĩa hata usijali. Unajua Mungu anatupeleka mbali. Nũndũ wĩa waĩ mũnini nanzĩa, ngithi ngĩmũkovea mbesa. Ngĩkova mbesa ii sya kũũa. Ve mbesa ii sya kũũa wanengawa. Etha wanengwa ngili, ũtonya mĩtũnga na ũsyao wa 50 bob per one week. So, nosa, njosa ngili ta 5. Yani, nĩvoyete Ngai ngamwĩa Ngai, usituangushe. Naomba hizi 5,000 kabla hii wiki moja ishe, zikuwe zimerudi. Na etha ndũnatũnga ngili isu 5, watũnga ũla ũsyao. So, waĩlĩte ũtũnga 250 per that week. Okay. Na wethĩa nĩna organize kyu. Ndikĩte ĩla wĩa wa contract yokie yathela nange osya, nathi noosa ila 5, namũnenga namwĩa, tũthi soko. Twaendie ĩmwe soko namwĩa, twathi twasakũa material, nooka natilanga, namũtumĩa ngũa. Na yu namwĩa, nũndũ yu vala nĩvikie nĩ mũnou yu mũno, ngĩmĩngĩ kũtuma, ekai manthe mũndũ wa kwĩka ata, wa kũtũtumĩa. Na namwĩa, imwe nĩ sya kũĩva, tũĩva mũndũ ũsu, na ii ingĩ nĩsyo tũkũa material. So, we ũthi na ũyĩkĩa vitii, ũkwate mbesa syĩva isuwete. Ũu nĩw'o tweekie na twa survive ata. Wĩthĩa yu nayo wĩa nĩ wa piki. Twaema kũĩva, syĩ syonthe tũĩvaa ũsyao, tũyĩva ũsyao, lakini waĩva ũsyao wiki ũ, mwene ndendaa sivĩtũkye 2 weeks, ũtaĩvĩte, ũtatũngĩte ingĩ syonthe. Ngĩmwĩkĩa vitii within 2 weeks tũtũnge mbesa ii. Nĩnakovie like mala atatũ. Na tukainuka kutoka chini, Mungu akatuinua through that job. Okay. Through kule kuelewana. So, nĩvo namanyie unity inafanya kazi. Nũndũ yu nyie auma athi, wĩa wakwa waĩ kũmũvoyea. Ũmanye yu nĩnĩvikie vandũ nanoa wethĩa ndĩtuma yu nĩkĩte ũnengane wĩa. Wĩa wakwa waĩ kũtulĩa ndu. Nĩndĩ yu, navwangwa, nathambya mĩio ndĩ wĩa ũngĩ yu, natuma mũno nĩngwĩw'a nanoa. Wĩthĩa nĩthũkũma tũwĩla tũtũ tũnini, lakini wĩa wakwa mwingĩ wĩ wa kũtulĩa ndu kĩĩa Ngai, Mungu msaidie, Mungu mbariki. Usikubali niaibike. Tizama uone, wengine hata waliongea vibaya juu ya hii mimba. Naĩ na vita hata katika hiyo plot nilikuwa naishi. Wĩthĩe kuna vita, kuna wale wananichekelea, wanasema acha ajifungue tuone atazaa nini. Nikaambia Mungu, hii aibu sitaki. Mbariki yeye. Na ile pesa nilikuwa napata, apate yeye na anisaidie. Wĩsĩ nĩnavoya mboya isu nĩsyathũkũma. Wĩthĩa yu mũsee nũkũkwata mbesa nesa, nũkũka, na life ya change anzũvĩa, anzũvĩie mũno ĩvinda ĩsu. Then twaendee ũu wĩa, tũkwatanĩte nakwata, na ndyaĩkala mũno, Ngai angathima ũndũ ndeĩsĩ. Anenga last born. Okay. Ĩla wanengie last born, after na deliver, nasyaa last born, ti 2020, nimeona maajabu. Na nakũlya Ngai, kweli, kĩĩ nĩ kyaũ? Nũndũ wa maũndũ ndeĩsĩ. Wethĩa yu that 2020 nĩnanzĩa kũtavw'a maũndũ. Nĩwĩthĩa ve mũndũ o, yani, wa vakuvĩ nakwa mũno, ĩthĩa no kũndavya syĩndũ iteombelea. Aimbĩa, yu Family member kana friend? Wa vakuvĩ nakwa mũno. Eka ndikaneene mũno. Syĩndũ ingĩ ti syona, syĩndũ ingĩ ũkĩtoka kũneena tu. We Ngai ethĩkĩĩthye nũndũ nĩwe mwaminifu. Nĩ wa vakuvĩ nakwa mũno, no ĩthĩa no kũndavya syĩndũ after nasya second born ambĩa, yu nũsyaie, nũsyaie, eka nĩvike, eka nekane na isu. Nĩndĩ nĩw'a syĩ na vinya mũno. Na wethĩa nĩwandavya ndeto isu. Na wethĩa nĩkũlya nĩkĩ nasyaa kana ka katatũ. Ĩla nasyaie kana ka katatũ, wethĩa nũkũmbĩa, ũka. Twavika 2020, wethĩa pingĩĩsa sya mũtwaano, yu nĩsyalika. 2021. Mwambĩĩa kwĩtha na problem mũtwaanonĩ. Mũtwaano nĩwanzisya mathĩna. Okay. Ĩla mũtwaano wokie wanzisya mathĩna, nyie wĩthĩa nĩngwĩkũlya. So nyie nũndũ katika mind yakwa nahisi no, pengine no mathĩna ma mũtwaano, andũ maingĩ twamakwataa mathĩna. Yeah. Wĩthĩa ndikwona kana ve ũndũ ũtonya ũsukuma mũtwaano wakwa wĩthe na thĩna. So mbato ila nĩthĩwa nasyo ingĩ ona ndielesya katika mũtwaano. Na ngoomĩĩsya. Yu ndaĩlĩte kwĩtha mũtwaanonĩ, ketha yu nĩnĩsie kwĩa Ngai eka tiwe watũkwatanĩsye. Mũtwaano wĩtha wathelile keka ti wa Ngai. Okay. Nĩndĩ nimepitia hata vita katika ile ndoa. Kutoka 2020, nilikana 2021, nĩw'o nanzĩisye ũkũna ndakũnawa. Kau. Kau. Ngakũnwa vyũ, ngakũnwa ngaimba. Nilikana mũthenya wa mbee nakũniwe naimba. Na ĩla nakũniwe naimba te 2021, nakũniwe kyongo wesa kwĩthĩa, yani, mpaka ona mbene ndikwĩsilya kana ninye, yani. Yani, nĩsisya ũkethĩa ona kĩla nene yu ti takyo. Yu ona nĩũsyaĩtye ũtitaiwe nene. Nĩndĩ nĩ mwimbu, yani. Na neya Ngai, yũka ũno. Na with that time katika ile vita, o mũndũ ũsu ambĩa ĩ, ũka ĩ, nũke ngũnenge ĩ. Ambĩie ũka nũka ũkũnenga ũthwii waku. Na ndũkoke na mũndũ yoyote, ũka wĩ weka, syana ti ya mwĩmwe na nale, nyie nathi kinyume. Nakua family yakwa, nakua syana syakwa, nasya syana syakwa nditiane ĩtina, nĩthi nasyo. Nĩndĩ ndĩsĩ nĩtie ĩtina. Ũndũ ndonya kũea syana isu tiw'o ĩthe ũtonya kũea. Nũndũ nĩ twana tũnini, ndũkolwa 2020, kana kaa ke ĩtina nĩ kanini. 2021, yu nĩwa nĩthi na twana tu nĩ tũnini kabisa. Nĩtie ĩtina noona hapana, na nakua twana na neetwa andũ angĩ twathi namo. Na ĩla saizi ũlatĩtye. Nyie nĩendete kwosa baraka nũndũ nĩ wakwa ngũnenge baraka. Okay. But nilipata ni kinyume cha vile niliambiwa. Nathi neetela nengwe baraka, neekie nengwe condition. Na ĩla nanengiwe condition, nilivunja hiyo sheria. Natoloka ĩngĩ. Neewa mbeteele mpaka mĩthenya mĩnethele. Na twavĩtũũkanwa. Aing'oka nakwa na nombanie syana syakwa na tweekĩa ngũa twasyoka. Wanewa condition ya kyaũ? Nĩ kenda ũkwate baraka, ũndũ ve baraka syĩthaa na conditions, mũndũ kwĩtwa Cecilia. Condition isu yu. Nĩ condition nĩona nyie ndesĩ ndonya kũelesya ata. Ĩla nanengiwe that condition, nyie nĩnaendie kĩnyume, neewa. Yani ta ngwendeka nĩ weka. Ndikwendeka, yani ti ta ngwendeka nĩ na company. O, ndũkokĩa mũndũ ũngĩ, ũka wĩ weka. Nĩ ta ngwendeka nĩ weka yu. Yu condition isu nĩsyo syanemie. Nasya, hii, nenda andũ ala angĩ mene, baraka inenganawa yu, mũndũ twasĩ nathi, twaendete kũathimwa. Tasya mũndũ, ve ĩvinda ĩmwe noonie twetwa nũsũ wa dad. Aenda akatwathime. Twaendie all family members, nĩkwa mtoto. Na twathi ithuothe, nũsũ watwathima. Kila mtu akiwa hapo. So, wethĩa, isu nĩsyo nĩsĩ mbaraka ũu, wetha nĩwambĩta, nenge mbaraka ũu. Yes. So, nenda ala angĩ maishuhudia. Onetha ve mũndũ ũtonya osa visa akakũna. Angũne visa ndinengwe mbaraka. Lakini, okay, ii sya nĩweka nalea. Nasyoka ĩngĩ. Nasyoka ĩngĩ kũla kwĩ mũsee. Na saa isu nĩangũnĩte. Okay. But nasya, eka nĩkĩte ũsyoka va. Vaa yu nũndũ yu vaa condition nini syĩka ata? Nĩsyanema. Na yu mũndũ twaĩlĩte ũkosana nake mũno. After that, nooka tekalanga ĩngĩ na mũsee. Vita ya ndoa haijaisha. Vita ikawa, wethĩa vita kote too much. Vita si vita, ni vita ya kaũ. Ũkesa kwĩthĩa ti wakwa na majirani, ti wakwa na nake. Yani ni kama I'm rejected. Yavika vandũ nakwata ũlewa mpaka nĩkanona kala kanondonĩ. Kana kaku. Kala nzyaĩte. Nĩndĩ nĩnĩleile mbaraka. Wĩthĩe kana ku nĩ ngwonje kembendela kekwonga. Kauma nondonĩ, hana shughuli na mimi. Otherwise, enda mũndũ ũla wooka vu mwene. Yani, ĩla nathokya mũndũ nĩwe wĩ kana kau kena vata nake. Nekala nakũlya, what is this? I'm rejected. Nĩnanzĩe ũla waĩ mũsee, nĩnanzĩe ũla waĩ jirani, nĩnanzĩe ũla waĩ syana inĩ syakwa. Hai, nalika, wĩthĩa yu, ve ĩvinda ĩvika, wakasa kwĩthĩa ona ndwĩna saa, ona ndwĩna time sya ũvoya, wĩkĩte kwĩkũlya makũlyo nũndũ wa maũndũ ũkwona. Naeka kwĩkũlya makũlyo asu, tukaendelea, tukaendelea. Saa hii twavika 2024, ndio mambo ikawa mbaya zaidi. Katika mũtwaano? Katika mũtwaano 2024, mambo ikanishangaza. Mpaka nimeishi, nyie ndyĩsĩ ĩla nelotheka, no ta ngũtheka oyu. Ndyĩsĩ ĩla nelotheka katika mũtwaano ũsu. Otherwise, hata nimekuwa nikiomba Mungu niondoe katika hii ndoa. Maana nimechoka na vita. Yavika vandũ ndinakũna wayu nĩtumbũlwa. Ngũnwa vyũ. Mũndũ nakũnawa vate kĩtumi, ũndũ ũkwĩtwa Cecilia. Yaani, ndĩsa ũkwĩa nĩkũnwa kyaũ. Tu, yaani, kaĩndũ kanini ũu, wĩkũnwa ũkesa kwĩthĩa wĩkũlya ĩ. Yaani, ndikakosea, ko ve mũndũ ũtakosaa. Ĩkosa ĩnini ũu ngosie yu. Wĩkũlya ona nĩthi va. 2024 nĩnakũniwe nũndũ wa, nĩnakũniwe ti 2024 mwei wa thanthatũ, nĩkana twaĩ mwei wa thanthatũ, kaĩ mũtuke nĩwanzĩe ũtukĩva. Okay. Nĩwanzĩe kũka saa 7 sya ũtukũ. Nĩ mũndũ ũnyusaa? Ndanyusaa nyie indwa, ona ndaĩ mũlevi asante, na eso nywe nyusaa wakati wa sikukuu, pengine tukienda nyumbani, na keka nũkũ, kwa ũkuvĩ twĩ Ilovi kuma andũ aa. Ũnyũ nĩndĩ nĩwonie. Okay. Na nĩnanzĩsye ũwona. Ũkesa kwĩthĩa yu ona, yu nĩndĩ yu twasya mwaka ũvĩtie. Nĩw'o nĩnonie ũnyũ wa sidi zaidi. Lakini yu mwaka ũsu wa 2024 ndanyusaa. Ata navika saa 7 sya ũtukũ, onetha nĩwethaa mũvĩla nĩwatavasya akakwĩa nĩ mũvĩlanĩ. Okay. Lakini yavika vandũ wethĩa mũndũ ũsu ana communicate, ameacha kucommunicate. Hakuna communication, hataki pia umpigie simu umuulize ako wapi. Na akawa mkali kabisa. So ta mũndũ mũka wona mũndũ achenji, lazima uanze kujiuliza maswali. Kwani ni nini inaendelea hapa? Na utaanza kususpect that somebody. Okay. Na naanza kwĩkũlya makũlyo. Na naanza kwĩkũlya makũlyo. Na nĩndĩ nyie ndyĩsĩ, nĩw'o nesie kũkĩla nesa kwasya ĩ. We ndyĩsĩ Ngai, ndyĩsĩ nĩ vision Ngai wanengie kana nĩ kyaũ. Nũndũ yu, katika ile hali, ndio nijue kama kuna kitu inaendelea na ĩtewa bado katika vision. Na naetewa mpaka ĩsyĩtwa ya mũndũ mũka ũla wĩ nake. Okay. Ĩla naetewa mpaka ĩsyĩtwa, nikapuuza. Nasya ino ila ndoto sya ngima. Ũkw'o nĩ noto ũtukũ. Nasya itila ndoto sya ngima. Nĩwathi na wooka. Saa ila wooka, yu twĩ ĩmwe wĩthoo, nĩwambĩtie ĩsyĩtwa ya ũla mũndũ mũka. Okay. Ya. Ambĩtie ĩsyĩtwa ya ũla mũndũ mũka. Ĩla wambĩtie, ndio nika prove that sikuwa nimedanganya. Okay. Na nakilya. Nĩnakilya for some time, but wethĩa hiyo kitu inaniwasha. Nenda ũmanya huyu nimeitwa. Sasa nimesha prove ni huyu. So, ekie ũkwĩta by mistake kana akwĩtie eto. Ĩsisa yu mũndũ no wĩthaa akĩota. Akesa kwĩthĩa akwĩtie ĩsyĩtwa ya mũndũ ũngĩ. Yeah. Ai sober ĩ kana. Ai sober. Ndaĩ vandũ ve vandũ. Na ambĩta yo nesa mũno. Na ĩsyĩtwa yu te ya nũmbĩtie la yĩmwe. Nĩyĩkwĩtũngĩlĩĩla mpaka o noyu o last year. Nũnambĩtĩtwe ĩngĩ. Okay. Yeah. Tena ambĩta mala elĩ. Wamũkũlasya nyie nĩta ũu. Yeah. Akambĩta na saa isu twĩ bedroom. Aimbĩta ĩsyĩtwa yu otherwise eka ngũtavye. Nĩkyo kĩtumi nĩneethie Ngai keka mũtwaano nĩ wakwa yu ũngamie. Na ketha ti wakwa. Ĩnavikie vandũ mpaka twesa ũneena nũndũ wa kũla kũngũna mũno. Okay. Ndĩ namanya ũkweli. Nyie nũndũ ndatĩaa kĩndũ ndena ũfunuo. Wona nakwata ũfunuo nĩw'o noosaa hatua ya kufuata hii jambo. Nũndũ ĩla nakwatie ũfunuo wa mũndũ mũka ũte 2024, ndio nilichukua hatua ya kufuata huyu mwanamke ni nani. So ĩla naendie simũnĩ yake ĩvinda ĩsu ndethaa mathĩna ma kwĩkĩa password nini. Nĩw'o neethĩie ĩla ĩsyĩtwa aseivĩte ũndũ ũla nĩtaviswe. Okay. Noosa namba. Noosa namba ndiakũna immediately. Tulichukua muda. Yu ĩla nesie ũkũnwa. Nĩwona? Nũndũ noosa namba nĩ kũla ũtukũ. Mũndũ ũsu nĩ wa change, hataki umpigie simu umuulize ako wapi, na alikuwa akichelewa anakwambia, "Leo kuna mpira nitachelewa kidogo," ama, "Leo kuna issue fulani nitachelewa, leo nitakuja kama saa 4." Yavika saa 3 atokete ambia, "Nitakuja kama saa 4." Twavika saa 4 na pengine kanisa 4 syavika ikwĩa, "Nimechelewa kidogo lakini niko kwa njia nakuja." Okay. Communication yathela, Hataki ujue ako, ndekwenda ũmanye eva, na ndekwenda ũmũkũnĩe simũ ũmũkũlye eva. Na yu nĩ makũlyo asu matumie nenda ũmanya, na nĩw'o nakwatie kĩ na noonie. Then with the time, twaendee, twaendee, atw'ĩka mkali zaidi. Wĩthĩwe na kũmũ-advise. Tũnekalaa nthĩ tũkaneena. Ngamwĩa, "Ĩ, nĩwĩsĩ ũna na ũna na ũna na ũna, nyũmba venda kĩna na kĩna na kĩna." Saa hii, no communication for anything. Ati wĩkwĩa, "Nĩngũwĩa, nĩngũwĩa lĩu. Na nĩnĩvaa rent. Usijaribu kuniongelesha kitu ingine." Communication yakwa nake nĩ lĩu pekee na rent. Na school fees kwanza yavika vandũ wĩthĩa no tasumbuananga sana. Lakini wĩthĩa yu nĩna stress nũndũ mũndũ ũũ nĩtũnakwatĩanĩa. Ona ngamwĩa, "Nĩenda, maybe nenge o kiasi fulani, business yangu iko chini, ni boost." Wĩthĩa yu vai communication tisu. Na yavika vandũ, akawa tena adui yangu zaidi. What do you mean? Yeah, ikawa sasa hata yeye ananipiga. Yani ndekala nĩ tondũ aĩte, lakini nĩ ta nĩ kaũnĩ mũtwaanonĩ ũsu. Nũndũ nũkũvika vandũ, nũmwendete, na nĩ mũndũ yani ũtĩnakũtavasya syĩndũ, lakini oyu ekũkũlya ĩ, evika vandũ akakwĩa ĩ, "We wĩ mũndũ mũka." Sai, mara maingĩ wesa kwĩthĩa anakwambia, "Enda kwenu. Kwani kwenu hujui? Unafanya nini hapa kwangu?" Nĩwesa kwĩthĩa nĩnilye vu, nĩngwa kũthi, saa ingĩ nduma, ngĩtata kũthi, kĩthĩthĩo nyũmba. Yavika vandũ wesa, ona kũkoma nyũmba nĩ thĩna, nũndũ nũũkĩola kaũ. Wĩkile waneena kaĩndũ kanini, ũmũkũlye. Wĩkile wamũkũlya kaĩndũ kanini, ũmũkũlye, "Mbona hivi na hivi?" Yavika vandũ mpaka nesa ũthi kũkita na ũla mũndũ mũka. Ai, it was a drama. Wanza. Ningĩ nĩw'o nĩnoie nĩ vituku ila nonete na kaũ ũla ngũvũwa yu. Okay. Na kũla kũkoma nza, imagine saa isu nĩwavika saa 6 sya wĩoo. Wavika saa 6 sya wĩoo, saa isu ũtonya ũvike. Na avika saa 6 sya wĩoo ũtonya kwĩthĩa waumaalũka ũmũkũnĩe simũ. Kana pengine ndĩ na credit, naumaalũka nĩthi nĩmanthe nduka ĩla ĩvingũĩtwe nĩwe credit, nĩmũkũnĩe simũ, pengine ona nditonya ũkova. Nĩmũkũnĩe simũ, nĩmũkũlye, "Mbona saa 6 nĩsyavika ĩ?" Pengine ile harakati ya kununua credit mwĩthĩane. Sasa asyoke ũlike nyũmba, ũkila wĩlika nyũmba nake alike. Aũkũlye, "Nĩmwĩe numĩte kwa credit, nĩwe ngwenda ũkũnĩa simũ." Yani, elika na aikũsukuma nza, nĩivinga mũomo. Hataki kujua utaenda wapi. Ũlale nje. Na nekala maisha asu ma, nĩwĩthĩa nũndũ nĩngũkĩa kaũ akili oka vanini none mũkalĩ, ninakimbia. Nikakaa hiyo maisha. Wĩthĩa yu nimeishi maisha ya kukimbia, kukimbia. Niko kwa ndoa lakini kukimbia. Na ni, yani ni kilio, kilio. Si kukimbia nakimbia bure. Naenda nikiwa namwaga machozi. E Mungu, mbona hii hali, hii hali, hii hali? Na the moment twathi ũkesi na naye, nesa weta kĩla kyendeeye. Nesa kwasya vikie vandũ mũndũ nũnanzũvĩaa, yu nĩwekie nzũvĩaa. Otherwise, ndikwona ona oyu ndwĩsa ũmũtavya ona. Oyu nĩmwĩe pengine, for example, oyu nĩmwĩe ve issue yumĩlile, na nĩngwendeka ngili ta 1000, na nĩngwendeka nĩthi. Sĩsũ akwĩa, atonya ũkũtavya kĩndũ, akakwĩa, "Ti ũmanthe mũndũ ũngĩ ũnenge. Nyie ndina mbesa." Na nĩ mũndũ ũnona kĩla kya mũtavya kĩndũ kanini akeeka. So, nasisya nĩthĩa vaa kũko nĩ thĩna. Namba kũtila vanini mũndũ kwĩtwa Cecilia ngũkũlye ĩ. Ĩla wokie wetha na challenges isu sya mũtwaano, nĩwasyaie na family yaku, maybe asyai maku, kana ma relatives maku, wamatavya maũndũ ala wendeea kwĩsĩla? Nĩndavĩte ona asyai make nĩmesĩ. Na ngatavya mpaka asyai makwa, but nikaona hakuna mtu ananisaidia. Makwĩa masasya ata? Ngalĩko yakwa ĩyo ndwaĩtwe. Ũkĩthĩa nĩwaneenie, weethĩa nĩwenda kwasya nĩ ta nyie nĩthaa mũthũku. Okay. So ikabidi nikubali. Na nikasema, "Afadhali, wacha nikae nikiwa mbaya, lakini nikitea mũtwaano." Okay. Kũya nzyaĩtwe weethĩa onaku nĩngũweta, but wĩsa kwĩthĩa onaku ndikwona solution. Nĩngũtavya asyai. Na saa ingĩ ũkethĩa no ngũmaendea, like, nĩnenũkie mũsyĩ, nĩendete ũweta that issue ya mũtwaano. Nũuma kũkita na mũndũ mũka ũsu. Natata, yani weethĩa vala vavikĩte. Twarapa pe. Oh, sawa, sawa. Actually, hata nikumaliza, tunamaliza. Imekame. Sawa, sawa. Sawa, saa hizi tu. So, katika hali ĩsu, na ĩla nenũkie, nenũkĩte mwei wa 7 last year. Nenũka mwei wa 7, nĩnendeie family member. Veka nasyo. Yeah. Nenda nendeie family member, nendete ũmũelesya ũvoo wa mũtwaano. Nendie noona kĩndũ kĩngĩ ndaakyona. So ndio ikafika mahali nikasema, "Ni mimi na Mungu." Hata hii shida yangu sitaki kuambia mtu sasa. Eka ngũtavye yu ĩnavikie vandũ, nĩngũnawa yu ĩnakĩtie ũvika vandũ nakita kwamũa kũthi volisi. Nũndũ wa kũkũnwa. Wavũwa ũthi volisi? Na, yani, wĩvũwa saa ingĩ ũtema kwosa any action. Natavya andũ moo, na yasya ninyie mũthũku. Mũsee yasya atonya ũkenganĩisya syĩndũ syĩ vuvu, ĩĩ nĩna syĩndũ vuvu. Yani, ũyĩthukĩĩsya syĩndũ isu ona ti syĩndũ sya kwĩthukĩĩsya, nũndũ ninyie nĩna thĩna. Mũndũ ũla mũkũne nĩwe wĩthaa, onetha nĩngosete, ndyaĩlĩte ũkũnwa. Okay. Ndũkese kũlwa. Aha, yeah, ndyaĩlĩte ũkũnwa onetha nĩngosete. Lakini wĩsa kwĩthĩa imekuwa mtindo. Otherwise, ona tuonenu, yĩvikĩte vandũ ona mpaka ngamũa yu, nĩngũniwe ya mwiso. Ona ti tene, yĩ last week. It was on Tuesday. Last week Tuesday. Last week Tuesday nĩnaĩ mũkũne. Wĩ wamba ũtũtavya watwĩa ve ĩla nĩnavikie vandũ, wathi katika family. Ndĩsĩ nĩ family ya kwaku ĩka nĩ family ya kwa mzee? Naendie kwa mzee, nene, so ĩtha nĩna, onakwa nasya nĩtha nĩnĩsĩ mother-in-law. Okay. Na namba kwasya keka nĩkana mo, yu eka namba ũthi ngalĩko ya kwitũ, na nathi katika family member. Aha. So, vile nilienda, nikamwelezea hii shida yote. Okay. Neteela a react. Kwanza neteelete akũnie mũsee ũũ amũtavye. Yes. Nĩmũtavye kana nĩ mwana na nĩnzyaĩtwe na nĩna nthakame. Yeah. Na ndĩkuĩte kĩw'ũ, ndĩkuĩte petrol. Kiasi cha kwamba nikipigwa, na kana mũndũ ĩthithea. Ndũkese kũlwa mũndũ ĩla mwĩso ũkũnwa nĩ ũmĩsyo piũ. Ujue mimi ndio nitabaki na shida na watoto wangu. Yeah. So, kĩu nĩkyo kyatumie nĩkata. Aya, kaũ wa kũtinda nũkitĩte. Na nũkitĩte pengine na mũndũ mũkoo, nĩngwĩwa wĩnosya. Okay. Ĩla nendie namwendesya kĩla noonie nĩ tofauti. Maũndũ, bado anengie condition. Nambĩa, wĩkona nona nona. Okay. Yeah. Nĩ condition ũtonya kwĩtha wĩ free kũneena simũnĩ, kũneena katika kamera vaya. Nĩ condition funny nũndũ ndawendio nirithisha. Alitaka, kumbe hii yote nimekuwa nikipitia. It's like alikuwa anataka nirithi evil altars. Okay. So, na kutoka kitambo changu, nikiwa mtoto, na neekĩie ahadi na Ngai, neea Ngai, ngothũkũma ĩvinda yonthe ya thayũ wakwa. Ve wathi nainie still neea Ngai, Mwĩai nenge thĩna, ngũthũkũme ĩvinda ya thayũ wakwa, Mwĩai mwangwĩte Ngai, ĩvinda ya maũmũ, ĩvinda ya mathĩna, Mwĩai Yesũ nenge vinya wa kũkwĩta Ngai. Nasũanĩa wathi ũsu ndĩwina neekaa ahadi na Ngai. So kĩndũ kĩngĩ ndĩsũanĩa ahadi neekaa na Ngai still no nthĩni. Okay. Natata kũsisya neea Ngai, hapana, sikuwa nimepanga hivi, na nalea ũndũ wendaa, na nalea, tulipambana sana. Na akũnete condition ĩva? Na twĩmina. Show ya mũthenya wa ũmũnthĩ mbetele part two. Mana condition syĩva? Condition. So, yu ndĩsĩ ndonya kwasya ata. Yaĩ condition o funny. Kana ĩkona nona. Na nalea. Namwĩa kĩu nĩkyo ndekaa natulilye ndu. Nathi kinyume kya ũndũ wendaa. Na nookĩlya Mbivilia nũndũ nendaa nguĩte Mbivilia yakwa vala vonthe nendete. Nĩnũkĩte mũsyĩ Mbivilia ĩsu ĩtumaa kĩvetinĩ. Nendete, nũtalĩsi wona ndĩmĩtie yu. Nendete vandũ nĩsure kina vavuvu. Ti vandũ vaasa. Lakini as far as nina travel, Mbivilia ĩsu yendaa yĩ mũvuko. Na nũndũ nĩnamĩkuĩte na neene nũmwe ũmĩsoma. Na ethĩa yu ndĩsa kũtavw'a nĩke condition ĩsu, neene naĩtewa vision ya ndilĩĩlwa ĩmũlilo yĩito. Na namũtavya namwĩa, nĩwĩsĩ ũndũ ĩĩ? Ona no imbilĩĩla mũio mũito mũno. Na mũio ũsu ko ndĩvicheka ngũtavye for your information. Namũtavya ũla tĩ saa 6 sya ũtukũ. Ya? Na ika happen. Na kile ndimino neno. Na exactly kile nilikuwa naona karibu itimie. Yu Mbivilia ĩsu no nookelie na nũndũ naĩ ndĩnũka naendete na maandĩko ma Mathayo kĩlungu kya 6 na mũsoa wa 33. Manthĩ ũsumbĩ wetu, no that maandĩko asu matwaĩtwe na preachiwa on that Sunday, nĩ kenda nĩnũke that week. Ta preachĩtwe, ũsumbĩ wetu ve kĩndũ chochote wĩsa kĩsa ũvalũkya. Lakini mosumbĩ ma nthĩ ĩno nĩmavalũkaa. Ĩndĩ ũsumbĩ wetu ndũvalũkaa. Ona ũsumbĩ wĩlĩ ata ũkookĩla. Ona ũsumbĩ wa mũthemba mwaũ ũkookĩla. Ũsumbĩ wetu nĩ wa tene na tene. Na ũsumbĩ wetu wĩkalaa forever and ever. Lakini hizi falme zingine ni za muda. Na ni muda mchache na zinapita. Sisya kamera kala ũtavye mashabiki maku ndeto ya mũthya, alafu tũmine show, alafu tũmie metele part two. Part two tuko kwa matavya conditions. Sisya kamera kala ũtavye mashabiki maku ndeto ya mũthya. So, mashabiki, ndimina mashabiki makwa forever you are. Ala monthe mũnsyaisye. Yes. Nenda ũmũtia na that word. Ũsumbĩ wetu now'o wĩkalaa tene na tene. Na nĩw'o ũtumĩte nĩvika vau nĩvikĩte keka ti ũsumbĩ wetu. Wĩthoo yu pengine, wĩthoo ũmũnthĩ ũndekw'o. Nasũanĩa mawĩsĩlo ala nĩsĩlĩte. Lakini nũndũ wa ũsumbĩ wetu, nũnengete vinya na kũmanya kana now'o wa tene na tene. Na kana mosumbĩ angĩ nĩmavĩtĩte, ĩndĩ ũũ nĩ wa tene na tene. Nĩndĩ bado maandĩko nĩmasyokaa makasya, "Nchi na vyote vilivyomo vitapita." Nthĩ ila syonthe ila simwĩswĩte ikavĩta. Yes. Ĩndĩ ndeto ya Ngai nĩ ya tene, ĩkeũngama tene na tene. Kwoou kafadhali kwĩkalĩla ũsumbĩ ũsu wetu, na tũyũmantha mbee. Nũndũ nĩnĩsĩ nyie yu, nũndũ nĩw'o nĩmanthie, na nĩw'o ũmbikĩtye vu. Nĩnĩsĩ kĩla kyonthe ngwenda Ngai akambongela. Oh, yes. Ĩvinda yake yavika. Amen. Haijalishi itachukua muda gani. Haijalishi ni miaka yana ata. Lakini wakati ukifika wa Mungu kuniongezea, ataniongezea. Amen. Namngojea. Yes. So, mashabiki makwa mwathimwe. Na Ngai imwĩka nesa. Oh, yes. Na imwone ũseo. Na katika kila challenge, mjue kuna Mungu. Na kuna jina moja bado linaitwa jina Yesu. Jina ambalo ni jina pekee tulilopewa. Amen. Jina lina mamlaka, lina uwezo, na ambalo ni jina duniani na mbinguni, hakuna yeyote ana hilo jina. Oh, yes. Ni Yesu pekee. Mbarikiwe sana. So, mashabiki maitũ, tafadhali, twĩ na mũndũ kwĩtwa Cecilia Kavata mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, na nĩwe wetha ũshare story ĩmwe very touching, very inspiring, and at the same time very encouraging. So tafadhali tu make sure nĩtwamwatia vaya katika social media handles. Tafadhali semba katika YouTube channel yake Cecilia Kavata, make sure nĩwamũnenga subscription, alafu ithi katika comment section vau wĩthĩe nĩwamũtavya ũsubscribe-ĩte kuma show ya Ekai Tũneene. So mashabiki maitũ, we love you. May God bless you. May God bless our Kamba nation. Bye bye.